khaya mfo kamzambu mfana sevetlis yena ke uthi ngoku masithathe sithi imbadu kwivukani FM. Hello nalo uyamenyu bahlala ecaleni kwakwabo ize sibone uba ngubani na ukhoyo kuba oku sizanako sakuphatha ngokwezintlu ngezintlu kuba ke injolithi sakunikwa iqaphele imizi esilayo ithi wena wawunikile koko nam ndiza kunika. Kodwa umbuzo ngokuba abo bangenazo nazona izitya, abo bangenazo iinwele bahamba bephaca na? Hayi, akunjalo kuba kade naxa kulinyiwe kuthiwa nombona lo umnandi okanye umandi ngochubelana, kunjalo ke nebhekile iyahamba kuyarhatyuliswana. Nathi ke apha kwimbadu asenzi nto igwenxa koko. Mhla 23 kwinyanga yomSintsi kunyaka wama-2025 kungolwesibini namhlanje sihlakulela usuku lwangomso, usuku olwaziwayo njengosuku lwenkcubeko eMzantsi Afrika. Igagala lomntu omkhulu lihlala kwanduli ukuba ndingowakhona ke nam, kodwa okubalulekileyo esi sithili sikatshonyane kukuba sikwazi ukwabelana, sikwazi ukuncedisana, side sincediswe kuba kade nayo leyo inyathi ke ibuzwa kwabaphambili, kodwa siqinisekile abo sithi sibuze kubo thina kwabaphambili baphinde bayibona kwananjalo, nangona kuthiwa ke baye babe khona abangayibonanga, kodwa siqinisekile thina kweli qonga abathi babe kanti bayafikelela bayibonile ngokwenene. Apho sikhoyo ke namhlanje sithi kusinceda kangakanani na ukuphawula nokubhiyozela inyanga yenkcubeko yethu? Ngumbuzo esiwuhlabileyo lowo kuwe. Nawe uzawukwazi ukungena ku-073 849 1740 napha ku-072 514 5381. Kulapho ke uzokwabelana kunye nathi ngawo. Kaloku sithetha ngolu suku belisaya kwaziwa phaa kanye njenge-Shaka Day phaa phambili phaya. Ze athi ke yeyindlela leyo yokuba kunikwe imbeko ikumkani yamaZulu. Kodwa urhulumente ke owafika ukhokelwa nguba uNelson Mandela emva korhulumente wengcinezelo bayithatha isigqibo sokuba bathathe olu suku baliguqule njengosuku eliza kujonga phantse zonke izizwe inkcubeko, sitsho sithi inene sasikade silapha, ithini na imvelaphi yethu. Kulapho ke sithi igqolo sibona izigaba zonke zorhulumente ziqhawula zisithi ngokwenene nangenyaniso lusuku olu olubalulekileyo kufuneke linikwe ingqwalasela, ingakumbi ke ukuzama ukukhuthaza nokujonga umgama ohanjiweyo ukuba kuba nxa siphi na. Umbuzo ke siwuhlabileyo ke ulula ke ngolo hlobo kuwe nalapha ekhaya, kodwa ke singamanga ngaphambili ukuba ungangathi ungene kanye kolu suku. Kusincedisa kangakanani na ukuphawula nokubhiyozela inyanga yenkcubeko yethu? Siwuhlabe ngolo hlobo umbuzo phaya ke kuFacebook. Uzawufika sithi Vukani Community Radio, okunjalo uzawuphinde futhi uthi imbadu@Vukani Community Radio, uvakalise olwakho uluvo. Nasemnxebeni uzokwazi ukusibamba kanye apha, kodwa ukungena banzi malunga noku apha emnxebeni sinaye kanye ongusihlalo wenkosi kwisithili esi saseKhrizani, nguye uNkosi uDaluxolo kaJezile. Sinethemba ke uba ukwazile ukufikelela angene kanye kobu buxhakaxhaka bam. Sinaye ke umnumzana uNgubesizwe kaDinga, sishilo ke yena ke sathi yena uthethela kanye inkolokantu nembumba yamabhele phaya kwisebe elizinze kula mmandla waseTsoma. Sawungena ke sincokole nabo kolu suku lwanamhlanje ukujonga nomgama osele uhanjiwe xa kubhiyozelwa usuku olu. Kodwa ke sisesinaye ke ngoku uNkosi uDaluxolo kaJezile. Adaluxolo. Adaluxolo. Oh, ndiyabona ke usafuneka ecofe laa ndawo izawumbetha aphumele kweli cala, le nto kuthiwa ke ngumute, acofe yona phaya u-unmute lowa, emveni koku azawukuvela kanye kweli cala lam. Ke ndizojonga ukuba siyakwazi kusina kumfumana kwelaa cala uNgubesizwe kaDinga, sijonge. Kodwa ke masibe sisenjenje.
Mabini ngoku ananye nesiqingathi bethile intsimbi yethoba uboya ngena ekhaya siyakwamkela enkqubeni shilo ke sathi sijonge kanye usuku oluthi lube kanti linikwa imbeko kanye kusuku lwangomso sithi ke usuku lenkcubeko shilo ke sathi ngomnxeba sibambe kanye iintonto zamapha khona ke unkosi Daluxolo kaJezile kwelinye icala khona ke ungubesizwe kadinga seke ungubesizwe kadinga yena ngothethela ke inkolo kantu nembumba yamabhele phaya kwisebe lezinze kula mandla asetsomo shilo ke sathi inkosi uDaluxolo Jezile ngosihlalo wendlu yenkosi kwesi sithili saseKrizani. Adaluxolo Adaluxolo Bayethe msasazi. Nkosi tata Ndiyavakala. kakuhle kakhulu tata siyabulela kakhulu ngokuba ukwazi ube kunye nathi kwelinye icala ke shilo sathi sinaye ke ungubesizwe kadinga angubesizwe amagumsasazi amagundibhotisa kuwe nakumhlekazi kwelaa cala nakubaphulaphuli bakho bayethe sikubele siyabulela sibamba ngazo zibini nathi kwelo cala andifuni ke mna ngomlomo wam ndibe kulo mrhiba uthi inyanga yamagugu le ngoba ndiqinisekanga noba ligama lesiXhosa na elithi magugu ndifuni kungena kwelo gama kodwa masiqale apha kuwe sigabulele izigcawu inkosi ngubesizwe njengomntu ojonge ngeliso elibukhali iinkolo zethu ngokohlukana kwazo singathetha ngazo iinkolo kodwa siphuma apho siphuma khona sinemvelaphi ezohlukeneyo indlela yokwenza ngokuzalwa indlela yokwenza ngokwezizwe esiphuma kuzo iye ithande ungafani kodwa xa kuthethwa ngosuku olu lufana nolu lwangomso kuthiwa kuyabhiyozwa kuyaqatshelwa kwananjalo eMzantsi Afrika kufika ntoni kuwe Camagu msasazi ndivumele ke ndibhotise kubaphulaphuli bakho ndikhahlela kubantwana begazi bonke abombathayo nabangombathiyo ngelithi ebukhosini icamagusha kubantwana bethongo sithi makube chosi kubele udede bumngubunyama kuvela ukukhanya bhotise ke indlanhloko zamakhaya ootata bamakhaya oomama iintombi zabafana nezamakhwenkwe nabafana namakhwenkwe emlisana nomthinjana sithi nqanga neentsiba zayo ivumele ke ndihlakule ngelithi siphuthaphutha isintu sethu nesele simfamlibe ezingqondweni zethu uyawukhumbula ke phaa kudala ntiyo mhlamnene kusadliwa ngendebe endala bekukade kungekho ziphithiphithi zengqobhoko kunjalo nje besingenazo neekhalenda apho sizawukwazi uba sijonge into yokubana ngoku lusuku lamagugu njengoba usitsho ngabula wena nelo gama ke sisalikhangelayo ukuba sinalona apha kwinkcubeko okanye kwilimi zethu thina abantu bantetha isiXhosa. Kudala ke eli xesha lonyaka thina besilazi njengexesha lokuqala konyaka. Kaloku eli xesha lixesha apho sithi ngoku ihlobo liyathwasa kusentla kohlaza ilizwe lihle linjengentombazana zonke izinto ke zizinto ziyaqala kanti ke ngokuqatshelwa olusuku ke lwangomso ngurhulumente siqhobele izandla elophulo kodwa sithi akenziwi ngokwaneleyo kuba kaloku bekufanele uba zininzi izinto ezenza nezichukumisazela nezithi makhe sibuyele esintwini sethu sibuyele ezintweni zethu ewe belingekho kudala kodwa ke selikhona namhlanje silisebenzisa njani ingaba liyasebenzelana Camagu msasazi makhe nditshaye ube ngomthi uyawucima umlilo ube ngomthi uyawucima umlilo kangento yokuba sakufaka inkosi kodwa masike siqale silungise imicimbi ekhaya imicimbi evenkile lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo ukuba kunjalo iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enabaxabiso ancamisayo
Siyivukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ezivukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. Hey baba, go Vodacom. Ungafumana u-20 gigs of prepaid LTE data ngefikeleka 149 rand ngenyanga. Hlala uqhagamshelana nge-Wi-Fi ekhawulezayo ekhayeni lakho okanye endleleni. Ngokuzifumanela i-prepaid LTE plan, ixabiso elifikelekayo le-data for zonke izidingo zakho ze-connection. Nditsho kwakunye neze-voice. Ku-20 gigs ngenyanga, i-149 rand kuphela ngenyanga. Dial *123*01# simahla. Tshintsha ngoku okanye undwendwele ivenkile kaVodacom esemthethweni usifumanele oku. Kukho imimiselo nemiqathango. Further together. Vodacom. Phango kuma-28 nesiqingathi bethile intsimbi yethoba kwivukani FM. Sekele sikuyo yimbado iintondo zethu ke zikhona kuba sinaye unkosi Dalxolo kaJezile Sishilo sathi ngusihlalo wenkosi kanye apha kwesi sithili seChrizane naye ke sinaye ke naye umnumzana uNgube Sizwe kaDinga Sishilo sathi ke uthethela inkolo kantu kunye nembumba yamabhele kwisebe liphaya kanye eTsomo. Adalxolo bese sikhahlele tata. Mandikhahlele kakhulu kuwe msasazi. Ndibulise ke apho kugxa wam abaphulaphuli bonke belijelo losasazo. Ndinike ke imbeko kusapho loMadiba apho enye yenkosi zakhona unkosi uMfanta athe wakhothama khona. Ndithi kubo mabalale ke ngeli cala linenxeba. Ndibhothisa ke wonke umntu ophulaphuleyo kweli jelo. Msasazi, Tata. olu suku sithetha ngalo lwangomso. Olu suku lokokuba kunikwe abantu izazela. Lusuku olubaluleke kakhulu ngoba lusikhumbuza emva apho sisuka khona. Ke esadalwa ngayo nguSomandla wasenza ke sangabantu bamasiko nezithethe. Kodwa ke yona nto ibuhlungu kukuba sisike semka kakhulu nezinto ezintsha zenkcubeko esingayaziyo ke ngokuba ivela phi na. Sabulahla ubuntu bethu. Ungaqaphela le nto ke msasazi, nani baphulaphuli, ukuba ngaba kudibene thina singabantu abantsundu, uzawuva kwa ulwimi lwethu uba silulahlile, asifuni nolubona. Sizawuthetha ulwimi lwasemlungwini esingalaziyo okokuba lusincedise entwenini na xa sithetha singabantu abantsundu sisodwa, uxa kuba ngubani nalo ungevayo. Olu suku lusikhumbuza kakhulu indlela esasiqeqeshwe ngayo ngabangaphambili. Indenze le nto ndikhumbule kakhulu ongasekhoyo uNkosi uNgangomhlaba kaMathanzima. Ebesakuyibeka icace into yolu suku, injongo zayo ukuba kukuthini na adathi nokuba ngaba uzawuyenza le nto ngenkani kodwa ikhona into elapha kuwe esisazela ekuxelelayo uba umelanga kuyenza le nto. Noba ngaba uyayenza seluyenzile, siza kuxelela isazelesi into yokokuba into ethile uyenzile ubungamelanga uba uyayenza.
Ndiyafuna ke msasazi ukuthi lubaluleke kakhulu olu suku, ngoba lusuku ke endiqinisekileyo uba nabazalwayo abantwana bamele uba bayazi into yokokuba sisuka phi na kanye sesikule ndawo sime kuyo sabe sinegama silithethayo esimane ukuthi Embo, sibe singayi phofa mpembo siye simosha ngakumbi. Uba uqaphela naxa sisenza amasiko le ethu siyawaxuba nezinto zasemzini ebesingamelanga uba sibe siyaziqhuba apho sizenza ngendlela ekwakusenziwa ngayo kudala. Ubone nengqeqesho le ayiseyiyo leya yokuqala esasiqeqeshwe ngayo yokokuba umntwana wam ngumntwana wakho, umntwana wakho ngumntwana wam. Sesifikelele nje kwimeko endingayaziyo kuya kuba wesi endaweni yokokuba kube bhetele. Ingaske ingabi losuku lunye olu luzawumiselwa into yokokuba kube kuthethwa ngolu hlobo, kunikwa izazela. Ingaske ibe yinyanga nenyanga, ibe khona usuku oluthiwa ngolu suku, ibe khona nasezikolweni into yokokuba kumane kukhunjuzwa singade simke kakhulu. NeBhayibhile iyasixelela phaa ithi uzungawususi umlimandlela wakudala. Ndiyayiqonda ke mna ke msasazi into enayo into yokokuba apha senza ngokungazi, ngokungaziqondi ezinye izinto. Uthi noba uyathetha uyazama umbonisa uba ayenziwa kanje, abuze umntu uba uzawubakho ntoni. Athi xa umcacisela athi hayi yayilela xesha lakudala zibe zimoshakala mpela izinto, nam mandike ndime ndiyekele ugxa wam. Nkosi tata, siphambi kuma-27 phambi kwentsimbi ye-10. Now ndijonge kweli cala ngubesizwe into ethi zikhona izinto esiziphuncileyo. Ukuba zikhona, yintoni ekhokelele apho? Zikhona esisazibambileyo sithi noko noba singoba kwamyalwana sonke kodwa yona indebe endala le sisayibambile. Siziphuncule phi esiziphuncileyo? Uthini ubuchule obuye basebenza ukuba bukhona kwezo sisahamba nazo de kube namhlanje? Amago msasazi, sifana nqwa nabantu abaqokelela ingceba emva kwezikhukhula nezaqhwithi ezinkulu. Kuba kaloku ukufika koondlebe zikhanyilanga kweli lizwe bafike batshabhisa indlela esiphila ngayo kuthi khona ukuze sizonyanye de sonyanye nonqulo lwethu nendlela esinxiba ngayo kwa indlela esenza ngayo izinto nolwimi olu lwethu. Umntwana kowabo namhlanje akakwazi ukugqiba isivakalisi engafakanga unonjanga welwimi lasentshona. Zezi zinto ke sikhwaba izandla sisithi iintsuku ezifana nezi zangomso ingangaske ingabi losuku nje lokunxiba mbetshe nalapho sesinxibile ubone uba lukhona ugqwetheko. Ubone abantwana abangamakhwenkwe bethwele izikwekwe benxibe nezidanga nabantwana abangamantombazana. Ubone ubana kunxitywa nje uba kuyiwa phambili, akwaziwa namakhabathiso nezigaba nezinto emazinxitywe. Ewe, sisekhona usuntswana olushiyekileyo kodwa usemninzi umsebenzi okufuneka wenziwe. Phakathi kwezinto ezisashiyekileyo kukuba sisenawo amakomkhulu nesijonge kulukhulu kuwo ukubana bangabalondolozi bamasiko nezithethe zakowethu. Kunjalo nje bayacinezeleka ngoba ilizwi lwabo alivakali, bathetha ingathi bathetha phantsi kwamanzi ngenxa yendlela urhulumente ababeke ngayo. Kanti ukuba bangakhe bakhululwe abantwana begazi njengakudala bakwazi ukuthetha phandle, bakhokhele iinkqubo zebuyambo ngokunokwabo, singatsho siyazi into yokubana kufanele uba sithini na. Kwakhona ke nabo sibabonayo into yoba bondele nakumrhiba wasentshona. Ndiyathanda umhlekazi bethetha kamandi kangaka ngoba iinkosi zanamhlanje zithi nabo babethandaza kukhanda iyeza phaya endlini enkulu athi umntu makuvale icango kuqale kuthandazwe
ubizo Abraham noMesheki, kodwa iziduko kunye nezifele zalapha ekhaya azibizwanga. Ndizama ukuthi ke masibuye zakowethu, buyani mawethu zibonakele. Kamago msasazi. Kamago tata, masibuye kuba ekugqibeleni kufuneka nesizukulwane esizayo kufuneka sincamle koko kuzawuthi kuzuzwe xa zithe zabuya, kuba xa zibuya zibuyela isizathu ezahlukeneyo, kambe ezinye ziza kusengwa ukuze kutyiwe ekhaya, ezinye ziza kubotshwa ukuze kulinywe kuveliswe into evelayo. Mazibuye ngokwenene. Kosudala Xolo, ndicela uphosa ngolu hlobo unjalo nakuwe lo mbuzo. Iphapho sisayibambe kakuhle khona uba ikhona, siyiphungule xa kuphi ebesinayo njengoba kubonakala uba ngoku sesingaphesheya nomrhiba lokubonakala uba uyasixuba futhi usenza side sibe mbetshe nakwindlela yokubona nakwindlela yokucinga, side silibale ukuba singobani, sizalwa ngobani, besifudula sizenza njani izinto mhlawumnene. Enkosi msasazi, eneneni sezimbalwa kakhulu into esishiyeke nazo, ezininzi ziphunqukile. Ndiyamthanda kugxa wam xa ngena nakule nto yesinxibo. Qaphela kwa iintsimbi ezi zinxitywa nje noba kukanjani naseyihombo ngoku, kodwa zazinentsingiselo, nemibala le yazo zinento eziyithethayo. Namhlanje azisagaywa, zithengwe evenkileni. Ungayazi injongo yazo ke ezithengwe evenkileni uba yintoni na, ngoba seso isizwe sinohlobo oluthile leentsimbi ezinxitywayo. Uqaphele ke ngokuba noba sombuza lo mntu unxibileyo le ntsimbi yintoni igama layo, akayazi. Wawungayinxibi intsimbi ongayaziyo into okokuba iminisha ntonini, ithetha ntonini, ngoba yonke into inentsingiselo. Eli xesha ke sikulo msasazi lixesha lokuphalala. Uyabona laa nto yokokuba kuthiwe nabantwana mabangaqeqeshwa, makuhlalwe nabo, kuthethwe nje nabo. Thina sikhule apha sibethwa, siqeqeshwa kakuhle. Yiyo le nto senengqondo kangaka nangoku, yinto yokuba saqeqesheka kakuhle, sayohlula into embi kwinto entle. Ngoku aba bakhoyo abazange bakwazi ukuqeqeshwa. Jonga nendlela amadoda onqena ngayo. Konakele msasazi, uyaxakwa noba mawuyiqale phi. Umzi lo umile, oyena mntu uhoyayo ngulo mntana esemzini uze ngokwenda, ekufuneka abe sesigusheni, aba sezinkomeni. Akekho lo ngutata, akaziwa noba ubheke phi, funeka aphinde abuye lo ebesezinkomeni nasezigusheni ezezimbizeni. Uzawufika nje ngokutya angabuzwa noba ngaba uvela phi na, ngoba ubeke wambuza usengxakini uya kudibana nento ebengayilindelanga. Akukho kwanto intle msasazi esinokumisa yona. Ukuba ngaba ke ngoku kungake kubuyelwe emva, ujonge kwale nto, kwa indlela le kungcwatywa ngayo, ndiye kuyo ekhathaza kakhulu. Kudala yayiba ngamadoda abamba umntu ongasekhoyo, oomama bebangasegoqweni, bangasondeli nokusondela kumntu ongasekhoyo, bade bomngcwaba abantu abangootata, bamgqumelele kuyothatha oomama phaa ngemva egoqweni, bayobekiswa nje ilitye abantwana, bowubekiswa kusasa. Ndixelele ke ngoku, yintoni le yenziwayo? Kunyanzeleke kuthatha umntwana emncinci esebeleni, ufike ekrotyiswa kumntu ongasekhoyo, ongasenagazi lihambayo, ongasaphefumliyo, notyiwe zii-chemicals zasemoshwali. Ibithetha ntoni na loo nto? Amadoda elo xesha ebesithi xa esuka emangcwabeni ehle ayohlamba izandla kumfula ohambayo, onamanzi ahambayo, ukwenzela uba okakufa kungezekhaya. Namhlanje sekuhlanjelwa apha ecala komzi, kungenwa ngaphakathi kwenziwa izinewunewu. Kwakungaxhelwa noxhelwa izinto ezixhelwayo, kwakusityiwa inkobe nje qha. Ndiya kwizinto zakudala,
Umntu xa evela emangcwabeni avela uhlamba izandla uzawukhanja inkobe ahlafuna ahamba goduke. Zintoni ezisikuzo ngoku? Into ephambili ngoku eyonakalisayo msasazi, iithaveni ezikhoyo, amantombazana anxila ngaphezu kwamadoda, amadoda asehlala nje ebharini amanye kasagoduki. So konakele nje, ingaske ke ngoku njengokuba sisitsho ke kuqalwe ekuqaleni kuthiwe noko ezinye izinto make zivalwe ke kuqale kwakhiwe eli lizwe, otherwise kuzawuphela abantu apha abazubakho ngoba bazawuphelela ebharini. Xa ungabe uhlala ebharini awuzukwazi neuqala, awuzukwenza namasiko akho kwenu, awuzuya nasenkonzweni, uzawuba ngumntu nje. Akhona amadoda maninji, mandithi bakhona abantu abolukileyo baninji, kodwa abasincedisi apha ebudodeni. Ndiyafuna ke ukuthi yonakele kakhulu. Ndiyaxakwa nokuthi yonakele xa kundawuni, indixakile. Kodwa ngoku isayisonakala mpela, ngoba noko kuthethwa ukuhlonipha olu suku lodwa, kuthethwa njengalo ngomso, emva koko sekuyekiwe kumkiwe. Uba yonke imihla bekunothethwa ngendlela esafundiswa ngayo ngabangaphambili, abashiye thina ukuze sifundise abalandelayo, uba kungake kubuyelwe kuyo, ke ziyekwe izinto zasemzini, ngoba azisakhi zezi zenza into okokuba kufa abantu every now and then, kungabikho kuphila apha ebantwini, ngoba nabamele babenza amasiko abawenzi. Umntu uthi segugile kube ngona landa izinto awayemele uzenze kudala, athi ndandimele uba ndenze into ethile, seleleyithi azitsibe engxamile. Yeah. Okay. Make ndim apho msasazi. Nkosi tata, Nkosi Daluxolo. Shilo ke sipha ngokwemizuzu 17 phambi kwentsimbi yethoba. Nkosi uDaluxolo kaJezile, sithengusihlalo wendlu yenkosi eKhrizana. Ukhona ke ungubesizwe kadinga yena uthethela inkolo kaNtu nembumba yamabhele kwisebe eliphaya kummandla waseTsomo. Tsomo ke kusentsika yethu. Sipha ke ngoku kwixesha loba sithi. Ile apha eMpuma Koloni uzokosula iinyembezi zabantu. Impilo asoze ibe mnandi xa kukho izinto ezisokolisayo ebomini. Yiza kumkhulusi wethi azokosula iinyembezi zakho, ubuyisa isithandwa sakho, ubuyisa izinto ezibiweyo, ukhulisa ubudoda bube namandla, ufumane nabantwana, uqinisa umtshato, indoda yakho okanye intombi yakho ithande wena wedwa, ukwaqinisa umzimba, uqinisa umzi kunye nemoto yakho, kudala uphangela imali iphelele ezandleni, amatyala uyawanyamalalisa, ukunyusela emsebenzini, uthandwe ngabaphathi, izinto zakho zihambe kakuhle ngendlela ofuna ngayo, ukhupha izinto ezimdaka, ukhupha nootikoloshi, ukwenza unyuselwe nemali emsebenzini, unceda umntu nokuba uphi na awine iloto okanye ikhasino. Injanjoku ungenisa nemali kwibhanka yakho okanye ize ngesikhwama endlini, uqinisa neshishini lakho. Uba ngaba kukho umntu okusokolisayo endleleni yakho, uyamsusa, uqhubezela nomsebenzi ongagqitywanga namanye Sipha ke ngokwemizuzu sikumkhono phambi kwentsimbi yeshumi kwiVukani FM. Nawe ke mphulaphula sikuvaleli ngaphandle, sika kule ndawo sika kuyo ngoba sinayo 073 849 1740. Sithumelele ne-voice note phaa kuWhatsApp. Kungenjalo uzawukwazi ukusibamba phaa emnxebeni napha ku-072 514 5381 072 514 5381. Abantu izinto bazithethela ngokwabo, asibathetheli ngokwethu. Kuba ke iindwendo zam zikhona zinqangile. Masize kuwe ngubesizwe. Uyibekile yacaca uNkosi uDaluxolo. Ubuyibekile nawe apho siphulukene nayo ngendlela obona ngayo. Masingene kwizinto ezirhangqe imeko esikuyo. Omnye umuntu uzawucinga ngemontlalo, ngemo yorhulumente, ububalule umcimbi wamandla weenkokheli zemveli. Mhlawumbi ke nokuba khona kangakanani na njengabantu abagcine isiko, kodwa xa uthelekisa nexesha elidlulileyo mhlawumbi akuzufana. Ungangena tata. Amakho msasazi, phakathi kwemiba erhangqe le ntshukumo
nale ngoba kaxaka sikuyo ngumrhiba wongenelelo lweziyobisi kubantwana kunjalo nje nokusela kungaphaya kokuqonda nokungabi nazo ke indlela zokufundisa abantwana bethu ngenkcubeko yethu, amasiko namagugu nezithethe zethu. Ndizama ukuthi ke msasazi lahleke apho ufumanisa into yokubana kwaphaya esikolweni akho nenye okanye isifundo esenzelwe into yokubana silungelelane namasiko nje ncakasana. Umntu wakhe afundiswe ngesiko into yokubana kusukube kutheni xa kuzawuqatywa umntu, yintoni uqatyo, kubaluleke ngantoni, bakhule beyazi loo nto nendlela yokuziphatha. Kodwa ngoku badudulelwa kakhulu kwawasentshona. Ufumanisa into yokubana umntana xa engacinelanga phaya ezilayinini uza kungonjwa de kufumanisa ubana kungenelela amaqumrhu afana neenkolokantu ukunqanda ezo zinto, ngoba kaloku umgaqosiseko weli lizwe uthi sonke okanye zonke iinkolo ziyalingana. Ndizama ukuthi ke msasazi kuninzi okonakeleyo kwisizwe sethu, kunjalo nje kungalungiswa kwasithi kuba kaloku ezi zinto zimosha zoniwa kwasithi. Phaa kudala bekukho iinquleko bezisenziwa imihla yeengcawa apha amakhaya ebebuthelana ngesuku lwesibhozo, kuyekwe kungayiwa nasemasimini, kukhunjuzwana ngamasiko eli khaya. Kunjalo nje kujongwa kukhunjuzwane nangamadlaka ekhaya ukuba mhlawumbi amadlaka athile awelwe ziimokolo ayafuna uba akhayokulungiswa. Kukhunjuzwana ngezithethe zekhaya neendlela zokwenza phakathi kwekhaya, kungcoliswana nabantu abangenzi kakuhle phakathi kwekhaya, kukwanconywana. Uba singabuyela apho kwezo zinto singatsho sibe ngabantu. Phaa kudala bekuthi xa kukho umntu oveleleyo ebulalini okanye kweso sizwe abizwe, kubizwe imbizo komkhulu, awongwe ngesidanga sakomkhulu. Ezo zinto ibizizinto ebezikhuthaza nebezifundisa izizwe, kuthiwe nanku ubani uyibulela irhamnqa ebeligqiba inantsika imfuyo apha edlelweni, atsho anikwe isidanga sakomkhulu. Sifuna ezo zinto zinjalo, namhlanje sisabulali marhamnqa, kodwa bakhona abantu abaveleleyo babizwe bawongwe ngokunikwa nje isidanga sakomkhulu okanye athweswe isiba lendwe, ashayazi uba usisithwalandwe kule ndawo akuyo. Zininzi ke izinto besinokufundisa ngazo ngokwesintu khona ukuze sibe nozinzo phakathi kwethu, ukubaluleka kwamasiko, ukubaluleka kwezithethe, ukubaluleka kobuthina bethu. Ngoba sibona abantwana bethu namhlanje sebenxiba izinto engathi bathwele imisinda okanye imitshoba yeenkomo, bethi bathwele iinwele zabanye abantu bakooma-Brazil nabakooma-India nabakooma-Peru, abazingci ngeenqoba zabo. Ukubafundisa kwethu ke ngokubaluleka kweenwele zabo nokunxulumelwano lweenwele zabo nelanga, zezo zinto zingenza into yokubana batsho bazingce ngobubona. Ngoba xa bethatha ezaa nwele, iinwele nothambo nezipho azifi, bayafana nje nokubana benze umxube ubo emzimbeni nakumajoni omzimba wabo. Mhlawumbi sebengendi njena nabo bangamantombazana, zezi zinto zibangela into yobana bemane bethwala iinwele ezingezo zabo. Ndizama ukuthi ke masibuye zakwethu, sinebantu ababizwa ngoba namhlanje ngamaphara, kanti ke phaa kudala bengekho nkedama, kunjalo nje bengekho mntwana ungenamzali. Ibuyela kulaa ngexesha ibithethwa ngumntwana omhleke ethi ngoku saphulwa iimpiko, asikwazi ukubhabha, asikwazi ukuqeqesha iintsana zethu. Sithi xa sibaqeqesha kuthiwe siyaba-abhyuza. Ndizama ukuthi ke mawethu makhe sizame ukubuyela kwizinto zethu ngohlobo lwethu, ke siyeke izinto zabanye abantu. Kwiminyaka engapha kwama500 sinikwe ingqiqo yengqobhoko, kusithiwa masigqobhoke, kanti sigojozwa intloko le khona ukuze kuphume ezi zize zethu, kungeni nontyanga wento engeyiyo. Sithi thina
samkela impucuko kanti samkela impuncuko yobuntu bethu. Make sibuyele ebuntwini bethu, siyeke loo mpuncuko izihambele, senze izinto zethu ngolwa hlobo okhokho babesenza ngawo. Ewe, imoto sizazicabela, kodwa indlela yokwenza nemonhlalo yona make sizame ukuyizinzisa ngolwa hlobo lokhokho. Sime kunqulo lwethu kunjalo nje, singangcabalazi, siqiniseke into yokubana sawuma ngendlela okhokho ababenqula ngayo. Camagu. Singananani sikwanjalo ngoba ke Nkosi uDaluxolo, ndifuna uqala kuwe kwinto ethi uthetha kanye ngempuncuko singasithi luphucuko, kanti kuphuncuka okona sekuphathisiweyo ngokwemvelaphi yethu, ngokuzalwa nangokwendlela izinto esisenza ngazo kwizizwe zethu. Ngoku sekubonakala uba ithemba likomkhulu, uba into ethile ukuze siyazi ikomkhulu. Ngaba amakomkhulu akhokele indlela yokwenza kwesi sizwe, kwezi zizwe? Loo nto yenza uba amakhaya angabi nanxaxheba ukugcina indlela yokwenza yelo khaya, indlela yokwenza yesi sizwe, nokuba sithetha ngesiko, nokuba sithetha ngesithethe, kuba ekugqibeleni yonke le nto iqala ekhaya. Nkosi msasazi, amakomkhulu ngawo kanye amele kukuba abe ajonga la masiko nezithethe. Kunjalo njoku ke into endiyithandayo ukuba kukho ikomkhulu elithile ekubonakala uba liyohluleka, aluwubambanga umcimbi, liyakwazi ukuthumela kwelinye ikomkhulu lithi hayi ganize nizokusincedisa apha, ikhona into esingayiqondiyo, ukuze lo mcimbi wamasiko nezithethe uhambe kakuhle. Laa nto ke yamasiko nezithethe lelo ikhaya neli khaya linamasiko alo akufanani. Kodwa ke onke la masiko komkhulu ayaziwa. Njengam ndikule ndawo ndikuyo nje, ndiyayazi uba phaya kulaa femeli izinto zakhona zenziwa kanjani na. Kuleya ifemeli ndike ndiphume nam apha ekhaya ndiyobajonga uba baqhuba kakuhle. Ndithi xa ndifika beqhube rongo, ndithi le into niyiqhubayo nizawuphinde niyiqale ekuqaleni, ngoba beningamelanga kuyiqala apha. Kangangoba kude kubuze uba ligqobhoke elitheni lizazi kangaka iinto zesiXhosa. Ndithi kaloku ngowanomsebenzi wam ukuba ndinijonge uba niqhuba kakuhle. Ezi zinto ke msasazi xa zingenziwa ngendlela yazo zidala ukufa emzini, zidala ukufa esizweni, singakhuli tu isizwe. Ufike umntu nomntakwabo bengathethisani, kunzima umolo lo komnye ngoba kubhudeke ntoni, kubhudeke isiko eliya phaa, bangayazi ke ngokuba yintoni na le ibangele le nto. Ndiyafuna ukuthi ngowona msebenzi ke wamakomkhulu lo, into enayo ke sihambe sibhidiswe ngurhulumente, esimcelayo into ethi makakabuyisa amagunya akomkhulu komkhulu, ukwenzela uba amakomkhulu azokwazi into yokuba ajongane nezizwe zawo. Ngoba ngoku inkosi songizanda ayisoyika urhulumente, kuba ngavela le nithi ayisoyika urhulumente, kuthiwa umntu makazenzele ngoba ngolo umntu unelungelo lakhe. Zikhona izinto apha ezingelo lungelo lomntu omnye, ezililungelo labantu bonke, ezi-families, njengesizwe, into yokuba eli lilungelo lelesizwe sonke. Awunawukwazi ukuzimela usisiqu, kufuneka abantu bencedisene. Laa nto ithi umntu ngumntu ngomnye umntu ayiyompazamo. Awunawuzukwazi ke ngoku ukuzimela ucinga uba ikhona into ozawuyenza uphumelele, ngoba funeka noba kwenziwa ntoni nelo siko kube khona ukuphikisana, kuthiwa hayi kaloku yenziwa ngolu hlobo. Uba ngaba uzawuvela ufike wenze, izawungabiyo le nto ifunekayo. So ke amakomkhulu amanintsi asabambile kakuhle, futhi ndiyayithanda le ndlela asabambe ngalo, angafuni ukuphuma ecaleni. Kodwa ke sibe naba nachaga ke sinabo, bathi abantu befuna ukwenza oku kuske kungenzeki, kuthiwa hayi uthi umthetho.
Yabona ke kukho lento ke msasazi ebuhlungu Mm. le ivela ngoku into yokuba amadoda analo ilungelo lokokuba ayotshintsha ifani azibize ngefani iyakulo nkosikazi. Ayivunywa laa nto Mm. tu, ayivumelekanga ngokwaseBhayibhileni. Ayivumelekanga laa nto ngokwesiNtu, ngoba Yeah. indoda nguye namntu kufuneka enze amasiko eli khaya. Xa ezibiza ngefani kwabo kwenkosikazi uzawuthi ungumni laa mntu phaya ke ngoku. Izinto zakokwabo ezijongene naye, mandithi ndiyinkulu apha ekhaya, ndizawuzenza kanjani? Ndiyintlabi apha ekhaya, nako ndiyozibiza ngefani yomnye umntu. So ezo zinto ke msasazi asizamkeli sizinkosi, kodwa ke siyaqaphela into yokokuba zikhona into ezithethwa nje zipasiswe nje zingakwazi into yokokuba zenzeke. Kunjalo nje ukubonakala uba bezingamelanga uba zibe ziyenzeka. Ndifuna ukuthi ke amakomkhulu amaninzi ayazibiza iintlanganiso, ayathetha nabantu. Into enawuke baphuncuke ke kuba kukho le nto ethi wonke umntu unelungelo. Kodwa oku kufa kungaka kona, kubulalana kwabantu, ndifuna uyithetha ngokuphandle yinto yokuba silahle ntoni inkcubeko yethu. Enkosi msasazi. Enkosi, ndisekuwe njalo Nkosi uDaluxolo. Yes. Esinye sesizathu sokuba sithathe isigqibo sokuba sibuyise lo mba sithetha ngawo namhlanje. Sithetha ngomrhiba kanye okawuthandela ukuthathela izinto, ukuthathela thina osise kwicala ebekufanele uba siyikulo. Ndinoloyiko lokuba ngenye imini umntu uyawuthi esenza umsebenzi wakowabo wabantu abaphantsi athenge umqombothi sele wenziwe. Loo nto leyo ke indenzela ixhala. Ndime ke kulaa ndawo ibisithi yonke le nto sesiyenza mbejembeje. Kubonakala uba kugqame izinto zasemzini kunalo mba singawo. Ngokudlula nje singangenanga nabanzi kwinto edibene nesiko nesithethe. Ukuba wenza umcimbi, uba ukhupha umqombothi siyawubukela, siwujonge nje, silinde ukuba uwela ulwandle uze neento ezikhanyayo. Mhla ke ngoku sawuqhawula sithi tyhini ngokwenene uNkosi uDaluxolo usibizile sasabela. Kutheni sifikelele loo meko nje? Uyabona ke msasazi, ukuba sithetha inyaniso, awukwazi ukwenza umsebenzi kwakho ungaqalanga emaxhantini, ungasilanga apha ekhaya. Funeka usile ungayi ukuthenga umqombothi kwenye indawo. Elo siko lonke ulimoshile, Yeah. alusebenza. And enye into ekufuneka siyiqaphele, ezi mbodlela zasemzini ayizombodlela esimele into yokuba sibe sisebenzisa zona. Yeah. Ukuba nakukhumbula kudala zazingekho, yonke into yayisenziwa ngumqombothi. Ezinye izinto umsasazi zenziwa ngamasi ngela xesha bekusasengwa. Ngoku ngenxa yokungabikho kwamasi kunyanzeleke kusetyenziswe lo mqombothi endaweni yamasi kuba engekho. Abadala ke bakuyikhumbula le nto ndiyithethayo. Yona imbodlela yasemzini yayiliyeza lefiva. Athi umntu omdala xa ehanjelwe nguloo mntu amhloniphileyo ongumtshomi wakhe, amgalelele nje esicikweni athi ina khawuqabule ntangam, uzophuma ifiva naye. Uza kusela xa ezawulala ngesiciko esenzela uba kuphume laa fiva anayo. Iya kuhlala ke loo mbodlela unyaka wonke ikuphaa kulaa tyesi. Bekusekhona ke nezawotshi kwakuthiwa zizobho. Isitshixo ke setyesi sihlala phaa. Ingulo tata yedwa owazana nale mbodlela. Nothi lena sikuyo asiyiyo msasazi, futhi asuvumelana kule nto yokokuba kube ngabakholana umsebenzi
kuthiwe imbodlela. Ukuba ngumqombothi wenziwe noba kukho mbodlela, umsebenzi uzawuhamba kakuhle. Apho ungenawuhamba khona kakuhle, kumaxa kunobekwa nje ezi mbodlela zodwa, kuthiwa hayi ke sinomsebenzi othile, samkela uNkosi ubani ngale mbodlela. Yeah. Siyavuya ungena kwakapha. Funeka noba uyinkosi xa ungena phaa wamkelwe ngebhekile yomqombothi. Yeah. Noba imeko ithini na, eyona nto ithethayo yibhekile le yalo mqombothi usiliweyo apha ekhaya. Oyowuthengwa ngaphandle asozisebenza emsasazi tu. Yeah. Ndiyathembisa. Ndinexhala lokuba ingathi yonke le nto iza kusikhokelela uba siye apho ngoku. Eyi, Bhele, nantsi le ngxaki. Tabakho, Kutheni? tabakho msasazi. Kutheni? Ngena tata. Eneneni nasenyanisweni asinasiko likutywala obuziinyembezi zikaVitoli. Unyanisile umntwana omhle saba ngathi sombela ingoma enye sasisitsho amasiko ethu onele ngomqombothi owenziwa ngookhokho. Uyawukhumbula kaloku kwa ukurhwecwa kwelalike kusilwa okanye kugutywala nkoduso. Loo nto kuthi iyathetha phakathi kwekhaya. Ukunyuka nokubila kwalo mqombothi kunuka ezantsipho endlini enkulu. Umoya osezela nobiza abantu abadala beli khaya kwenziwa kuyo lo mcimbi. Zama ukuthi ke ayisozisebenzele nanini na nangomso nakulo nyaka ungakawaluzayo into yoba sithi sizawuthenga nemiqombothi okanye kukho abantu abahambe besila imiqombothi okanye kugcwalisa imiphanda ngamakhamba uthi ngumqombothi. Ayisoze isebenzele loo nto, wenza ibhrayi, ayilosiko loo nto. Masizeyuli into ezinjalo ziphume ziphele esintwini sethu kuba kaloku sekunje into ingena ngentshontsho. Sekucaca ubana ngoku umzi ongenzanga okanye ongathenganga ezindlu zikaVictoria xa kusenziwa loo mcimbi awungomzi kwalo msebenzi awenzekanga kakuhle. Nabantwana bethongo bayafuna ukuyulwa. Athi umntu xa ezawukhokhela umsebenzi abize amakheyisi ezintantsika enondyanga endingakubabiza ngegama. Yeah. Athi emhlophe imele into ethile nebomvu imele into ethile. Nto leyo yayingekho kudala. Bayayifaka intsisakalelo noxinzelelo kubantu abenza amasiko, abantwana bethongo. Mabaphume kwezo zinto. Asinasiko lisembodleleni. Isiko lethu liphaya kumqombothi, kwisilawu, kwimpepho, nokubana simanyane, sizile, sithethe ngokungankuntuzi, singaxeleshani phakathi kwekhaya. Nezinye ke ezibalulekileyo njengesikhalo senkomo nokuhlonipha nokombatha njalo njalo. Ayikho ibhotile kwento endizibalileyo. Akho nto idibene nobutywala baphesheya kwezilwandle. Yiyo ke le nto basibona into yokubana bathi yini emayisele zizidenge zodwa. Babona into yoba bafuna ukwakha izidenge apha kuthi. Kweza station ke zazinayo intsingiselo kudala. Bhele, ndifuna sibuye futhi soyame kulomba. Sesisibona sikule nyuphane nje. Kungaba akunagalelo na ukutshintsha kwamaxesha? Ndithetha ukuthini ukutshintsha kwamaxesha? Mandulo phaya ubufudula uvuka apha ekhaya kumondlalo wakho kukho umakhulu. Umakhulu unenqili yakhe, kukho inqawe yakhe phaa, nazo zonke izinto ezidingekayo kuye ngokweemfuno zakhe. Ngokunjalo kukho utatomkhulu, naye uneyakhe ngokwendlela ngokwendlela enza ngayo izinto apha ebudeni bemini. Indoda ke nangona sibancinci nje kodwa siyayazi uba ibifudula ibiyinto ethi nenkwenkwe iqala iyinkwenkwe uba ayihambi ngezandla, ihamba nje iphethe intonga kuba akho nkwenkwe izawunqandelwa zinja, koko yinkwenkwe efanele ukunqandela abantu abadala izinja. Kodwa ezo zinto ezo zinyamalele. Ngoku uyawudibana nomntwana oneminyaka 10 efaka izandla kwipokotho yangemva, kungenjalo nale bhlukhwe ayinxibileyo eyithobile, eyibekele phaa emazantsi inalo ibhanti. Ngaba ukusiphuka nokusithela kwabantu abadala ebebebonwa njengabona bantu bagcina ubushushu banika umkhombandlela apha ekhaya, hayi nje apha endlini kuphela kuba benithe kwingabula zigcawu yenu
kakade akho mntwana obeyihasi. Aba bantu aba ukusithela kwabo njengoba bebonakala ingabona bantu babambe indlela yokwenza ekhaya nasebulalini nakusizwe ngokubanzi, kube negalelo elingakanani. Asinawuyikhumbula naloo nto sithi ngoku sishiyeke enyanyeni? Amakho msasazi, masiyehule into ethi amaxesha atshintshile, amaxesha ngamanye. Uba sizawuthetha ngexesha eli silibonayo, ilanga lisaphuma empuma liyotshona entshona, into eshiyekileyo lugqwetheko nengqiqo yengqobhoko nempucuko eteketiswa njengempucuko. Izinto ezibonwa ezithivini zenziwe. Akhona amachego namachegwazana namhlanje, nto nje athe rhwelele ngumrhiba wengqobhoko ogcweleyo kubo, kuba kaloku nabo abangumzekelo ebantwaneni nasekubazukulwane babo. Uba ubona le ntyongwana ifake izandla epokothweni, ibona uyisemkhulu phaa ifake izandla epokothweni, kunjalo nje akafundiswa nto lo mntwana. Umahluko phakathi kwentonga nenduku akawazi nemithi yokukha induku, akayazi into yokubana kutheni umntwana ngoku sele eyindoda enikwa lo mnqayi okanye lo mnquma. Ubona ingathi kufuneka ahambe abe sisibhongobhuyane ebetha abantu, kanti ezi ntonga xa bewunikwa kudala umntwana ebexelelwa into yokubana lo mthi kuthiwa ngumnqayi, ngumthi woxolo, ngumthi wobulawu, ngumthi wokurhweba imimoya, ngumthi wemvisiswano nemvano. Umnquma ngumthi wesiko, ngumthi worhweba imimoya yabantu abangasekhoyo. Yiyo le nto sawusebenzisa nehlamvu lawo mhla ngomsebenzi phakathi kwekhaya. Ayizontonga zokulwa, ungayesha xa ubona ezo zinja zekutya okanye uzibona usengcingweni, kodwa ayithethi into yokubana yilwa. Le nto uyinikwayo ubuyinikwa njenge-aerial yokubana abantu bakowenu basoloko behamba nawe ngalo lonke ixesha. Kunjalo nje ubungengomntu uzawusoloko uba namabhadi ngenxa yale ntonga. Bafika belungu bayibona loo nto leyo, bathi ezo ntonga zibekeni phaa kude, zizinto zobuxaba. Nani nabaleka nalotshona, nitshona kumrhiba wengqobhoko, kanti kususwa iingcambu zenu. Ubone indoda isethula umnqwazi noba kuphi, indoda ibengawethuli umnqwazi noba kuphi, nezizathu ezithile. Neminqwazi ibithwalwa ibisatyiwa ngeempele zezilwanyana zesiko phakathi kwekhaya okanye izilo ezisobene nekhaya njengemilondikhaya yekhaya. Ikukurhweba amandla obuhlwele oko. Kodwa namhlanje kwadathulana iminqwazi nizokwenzela into yokubana amandla okurhweba ubuhlwele asuke kuni. Nani niyayithanda loo nto, nifike nithule iminqwazi niqinyeliswa. Ulahlekile isintu sethu, sithi mazibuye ezakowethu. Masike senzeni izinto ngalaa ndlela okhokho babesenza ngayo khona ukuze sikwazi ukubana sizinze. Ewe, bakhona abantu abahlala njengabantu okuthiwa zii-single parents namhlanje abanganayo le ngqiqo nale ngqeqesho bekufana ubana ikhona. Kodwa phaa kudala sikhule kusithiwa akho mntwana uyinkedama. Oko ke ngoku kukho aba bantu banyevulela amakhaya, bathi hayi angeke ndiye kulaa ndawo kwatatomncinci ngenxa yoba utatomncinci wandiphatha kakubi ndisakhula. Kanti unezinto nazo nje kokwakukhuliswa gadalala, watsho wakwazi umelana neemeko zanamhlanje esiphila kuzo, ube nezinto zakho. Ndizama ukuthi makhe sisuse namakhatshi, wonke umntu unalo ikhaya, wonke umntu angayifumana imfundiso. Sikhe sifundisane ngezinto zethu, khe siziyeke into zakwaSirayeli azisebenzelanga iminyaka engama500 ukuya phezulu. Sisamile emanzini, kanti phambi ko-1788 ukufika kaJohn van der Kemp eshumayela ezi zinto zokubana makusuke abantu esintwini sabo balandele iinkolo ezithile. Okhokho bebeneenkomo, iintlantsi bezigcwele iinkomo. Namhlanje kuba silandele lo mrhiba kaVan der Kemp, iintlantsi zigcwele ingca. Yazi uba ke ngoku isisebenzela phi na loo nto.
sisatsho nangoku ndithi mazibuye zakowethu, buyani mawethu sibonakele kamakho. yazi uba ukubuya kwazo zawukhawulelwa ngubani na zifake ebuhlanti, noloyiko lokuba kuthi kanti ubani nobani okhoyo akazazi. Nkosi uTaxolo, mandingade ndibe ndikukhokela tata ngenukhe. Ewe, msasazi, umonakalo mkhulu apha. Uyabona intombi le xa izelele ekhaya ingendanga, Ya. umntwana emzalele ekhaya iba ngowomama welo khaya notata welo khaya. Ya. Namhlanje ziyazothusa into ezenzekayo, ufike lo mntana esithi mama kule ntombazana ingendanga. Ithi ke ngoku sele sakoluka ibiba ngumama wale ntombazana obalizibazana, ngoba le ntombi ayendanga, lo mntana ngoweli khaya. Uske wothuke ngoxa udibana nale ntombazana ingendanga isithi ndilizibazana. Ezinye zezinto ezi ezifuna ukulungiswa. Amakhaya onke ake ahlale phantsi, kunjawunjoku akaqokelelane onke ngokwe-families. Kuthiwe sisuka phi, konakele xa kuphi, ke zilungiswe zonke ezi zinto. Nakule nto yokokuba indoda ingazazi into kokuba uxanduva lwayo luyintoni na ekhaya. Ya. Ufike idlokovisa umntu ongumama, iphatha kakubi odade wayo. Ayiyonto leyo esikelelekileyo, yona ingumntu woxolo. Nokokuba ibumbe ikhaya eli libambane, zingabikho ezi zinto zeyantlukwantlukwane. Loo nto leyo ingabengela into kokuba xa sinokuncedisana bakhe bathathe ubudoda, bathi nothi ngegama lethu kuthiwa ilizwe lifile, sikhona singamadoda, bakhe batshintshe bathi siyithathela kuthi ngoku, noko kudala sibukele. Eli lizwe lingaphinda libuye lime, la makhaya angema, uba kungakho amadoda anjalo. Amakhaya amaninzi apha ubuzawuqaphela amelwe ngabantu abangoomama. Ngaba bamane berhawula amadoda ngoku njengoba bendisitsho, andithethi into ingekhoyo. Bathi hayi bo, tata kabani awumelanga uba uqhube ngolu hlobo. Olu hlobo uqhube ngalo zange ndifike kunje. Ngoku wena wenza ezinye izinto ubungamelanga uba mawube uyazenza. Zizinto ke ezo msasazi endicingela umntu ethi make sibuyele embo, ke sibonisane into yokuba simele uba sibe ziqala ndawoni na ukulungisa ezi zinto zonakeleyo, khona ukonakala konakele. Kunjawunjoku akulunganga. Unyanisile ugxa wam xa isithi sizama uqokelela ingceba ezingaqokelelekiyo. Kodwa ke abantu aba uba bangake baphulaphule ezi ndlela kuthethwa ngazo nendlela esibacenga ngazo, amadoda ngexesha lokwaluka akayohlala ebhumeni noba umntana akanamntana uphaa. Bangahlala ezindlini kusithiwa kukho abakhwetha. Ingasincedisa loo nto singabikho kwezi ngxaki sikuzo. Abantwana abangamantombazana bakoomama bathethe nabo, bathi umntana oyintombazana azilayite izibane ekhaya, umntana oyintombazana engekho ngaphakathi ekhaya. Bazazi nje ezo zinto. Imakrwala agqiba uphuma ayayazi mos uba ayayana. Ngokommo akamelanga uba kulaa mzi ayowumba kuwo, kungcwatywa kuyo atya phaa. Amele ukumba nje phaa, abuye azotywe ekhaya ngokomthetho nangokwesiko lethu lesintu. Abuye azotya ekhaya aphinde abuye olungiselela abantu phaa, ngoba isitya asoke ngaso silapha. Le ke yoba udibane namadoda engaphethanga ntonga ilusisi, ufika amadoda ephethe imizi. Laa nto nayo ayilunganga. Funeka amadoda aziqhelise ukuphatha intonga, ngoba intonga le inentsingiselo. Uzawudibana nenyoka, uzayibetha ngantoni? Because awuzukwazi yona uyihlaba. Net bube nemesi, inye into ozayicinga kukuhlaba umntu, ulimaze umntu.
Into ke leyo ke ngoku ezawuhambahambe iyokufaka eziseleni. Masingaphelelwa ke lithemba lokokuba eli lizwe lingaphinde lime lilunge. Masisoloko sinalo ithemba, sincedisane, umoya wethu ube phantsi ukwenzela into yokokuba kulunge. Enkosi msasazi. Usiyanda bebi okanye bhebi uthi kwelaa cala #Imbatho Msasi, kubalulekile ukuthi inyanga le inkcubeko xa siyibhiyozela inyanga le loo nto inceda ukuba sikhumbule embo okanye sikhumbule okuthile esakulibalayo singabantu abamnyama uthi ke okanye ke bomdaka, kodwa ufumanise ukuthi silibele ingebuyambo wathi camagu ayandaqayi uthi yena ke molo msasazi ukusikhumbuza amasiko nezithethe zakwantu ushiye nje ushiye nje kuba sibaleka amasiko thina besibhala ke bona phaya kuFacebook bevakalisa olwabo uluvo. Kwelinye icala uNtlabe Mzikayise uthi Daluxolo msasazi, ndiphantsi kwaloo nkosi ujezile phaya esinqumeni kwilali yaseNcancule ngethemba lokuba ndiyibiza kakuhle, ubhale ngolo hlobo. Uthi ke nkosi uDaluxolo unyanisile, ndiyangqina okokuba ke khe sivuselele uthi ndiyanqwena uba ke sivuselele kakhulu sibuyele kwiziseko zabantu, ingaske ke sivuse izikolo zekhaya, sifundise imontlalo, kukhuthazwe ulimo, imfuyo, ulonwabo nezinxibo zesintu neentsingiselo zazo. Khahlela kwakhona sithi Daluxolo ngabantu ke abo bavakalisa olwabo uluvo. Ke masibuyele ke, ndifuna ubuyela apha kuwe Bhele. Bhele, phambi kokuba sithethe ngekomkhulu, siye komkhulu, siqale siphume apha ekhaya. Ngo-2025 naku umntakaMaliwa unosapho lwakhe apha endlini. Ndiyiqala ngaphi ukubethelela indlela yokwenza yalapha ekhaya ngokweyamene nesiko, ngokweyamene nesithethe engazukhabana noMzantsi Afrika ku-2025 apho siya khona siya ngqo kumsitho lo wangomso ngokwendlela yorhulumente. Bayetha. Ngumsasazi, ngokweli xesha likhoyo masizabe ke ukutatamisa, sicebisa nomphulaphuli phaya ekhaya ukubana makhe siyiyeke le nto yokubhekelisa abantwana. Namhlanje okanye ke ngomso kuzawuthi bhazalala kuthethwa ngeziduko ngeziduko nezizwe ngezizwe, kunxitywe ezo zikipa ke zihle kumbetshe kucokoziwe. Makhe siqale ngokufundisana ngendlela yokunxiba, ukuba isinxibo esithile sasinxitywa ngubani xa kutheni, isukela phi ingcawa, yayiyintoni, yayisenziwa ngantoni phambi koba kufike umqhaphu okanye kufike inantsika kwenziwe ngoboya begusha iingubo ezi sizombathayo namhlanje. Ukufundisa abantwana singababekeli kude, ngoba ufika bethe ncwadala le nkundleni bebadala bonke, bayazi bonke laa nto kuthethwa ngayo. Abantwana badlala ugqaphu phaya balinde ixesha loba kutyiwe inyama. Silime edwaleni xa sisenza njalo. Mayibe ngabantwana abanikwa namathuba ezinokuthiwa zizilwa, bathethe ngobubona, bazithuthe phakathi kwekhaya. Sibatatamise ngolo hlobo, sowuhleli naye ukuthi khawuzithuthe, azithuthe. Xa kusenziwa isiko ube nenkcaza yentsukaphi nentsingiselo yesiko, ngoba sebefunda ngolo hlobo abantwana namhlanje. Ungasukuthi kwenziwa nje isiko okanye kwenziwa nje umqombothi phakathi kwekhaya, yiba nenkcaza yentsingiselo nentsukaphi. Loo nto ayakhi nokhontoni, kodwa yakha umntwana ovuleke ingqondo nonengqiqo ngamasiko ako wabo. Ngoba xa begugulisha kwezinto ezichwethezayo bayayazi ibhaptismal uba lisiko lakwaJuda yayisenzelwa ntoni, isenziwa ngoobani. Kodwa isiko lokuqatywa apha phakathi kwekhaya wazi nje into yokubana kuzawutyiwa inyama kuphelele apho. Ube wena umdala uyazi into yokubana akuphelelanga apho, lo mntwana ubikwa kwisangqa semimoya yeli khaya khona ukuze ahlale ekhuselekile ngalo lonke ixesha, angabi namikhwa aza kuyigila
phakathi kwekhaya. Lezo zinto ekufanele uba siyazifundisa. Ukuba sibize abantwana ngexesha elifanelekileyo, uhlale nabo, ngoba thina sikhuliswe ngeentsomi, sikhuliswe ngamabali, sikhuliswe ngeerayirayi, kanti ezi zinto bezisivula ingqondo, zisifundisa kunye nee-restations phaya esikolweni. Ndikhe ndakubalisela nge-restation ethi umvundlana othile wangena entsimini waqakatha wahlangana neembotyi. Kanti lonke eli xesha kuthethwa ngoJan van Riebeeck owangena apha eMazantsi Afrika, wahamba wadibana nobutyebi, wabuthatha wanyantsula wagoduka ehluthi. Ndizama ukuthi ke ezi zinto zonke bezinayo intsingiselo. Makhe sihlale nabantwana emakhayeni ethu, khe siyeke ukukhomba iminwe kumakomkhulu nakurhulumente, khe sizenzele izinto ngokwethu. Sikhulisa ngoku isizwe samanqenerha nabantu abakhuthele ngomlomo, abangakwazi ukwenza nto, abakhuthelele nje ukugxeka. Asigxeki apha phandle. Kunzima ufundisa nokulima abantwana ukubana umbona lo okanye umgubo lo wenza umilimili uba uzawuvubisa okanye wenza ipapa uphuma phantsi komhlaba. Lithatha ixesha elingakanani ikhozo ukuba liyadubula. Libaleke ngantoni inani usibhozo esintwini? Namhlanje njengoba sithetha nje, ilanga lifike ngokupheleleyo endawo okuthiwa yi-Southern Hemisphere, libuya e-Northern Hemisphere. Ibiyimibhiyozo yokuqala konyaka omtsha ngokwesintu. Zizinto ekufanele ubana sizifundisa abantwana bethu, ngoba phaa kudala ngoko ngekho zikhalenda, izigaba zonyaka yayizizo zazijongwa kakhulu. Kuthe ngoku ihlobo lithwasile, ngoku siya ekwindla, ngoku siya ebusika, njalo njalo, de kuphinde kuyobuyelwa entwasahlobo okanye entlakohlaza. Izigaba zone zonyaka besinazo, azifikanga nekhalenda kaGrigori yesuka phesheya okanye eyamaRoma namaDatshi. Bamago msasazi, masifundise abantwana bethu, sibangcambazise, sokhe isizwe sinengqiqo nesizaziyo uba singobani. Sihlukane nokuphulukana nokuthethisa abantwana iilwimi ezingezo zethu. Uduncoma uba akasithethi umntanam isiNgesi sikhupha ngeempumlo. Lihle lapha phakathi kwekhaya nithetha isiNgesi nabantwana benu, kuba kaloku ninzi ngathi okanye niyibone ngathi ukuthetha isiNgesi kokona kungcono. Umntana makachubeke ngolwimi lakhe, kunjalo nje azimne, khona ukuze isizukulwane seshumi esizayo sihlale siyazi into yokubana sasisenza njani sisaphila. Kamago tata. Nkosi udala uxolo, nanku ke lo mntwana uBhele semtshile uba mandithini nosapho lwam phaa ukuzama ukukhulisa umntwana oyaziyo imvelaphi yakhe. Lo mntwana ke ngoku aphume izithuba enze into engazukwamkeleka apha kwesi sizwe siphantsi kwakho. Masiye kwindlela yokuchophela laa ngxaki ebikade isenziwa. Kuchotshelwa le nto yoniwe ngumntwana lo wakwamaliwa. Ichotshelwa ngokwendlela yesithethe nangokwendlela yesintu, ngokwendlela yesi sizwe. Indlela yokuba lo mntwana uyakufunda kule mpazamo, indlela yokuthatha inxaxheba ekubeni kuba lo mntwana abe ngcono ngomso kusebenza esi sizwe. Kuba kade noba sewudibana nawo le ntwana, phambi koba uyibuze uba ekabani, uqala uyibuze uba kwedini ngowaphi. Loo nto ndicinga uba idandalazisa into yokuba isizwe nelali nendawo umntu aphuma kuyo ibalulekile ekwakheni umntu. Masiye kwindlela yokuchophela yakomkhulu ebikade ifudu isetyenziswa ukuze kunqwanqwadwe kuthiwe hayi kwedini uyaphazama ngoku, nantsi indlela ngaphandle kongenelelo lorhulumente. Enkosi msasazi, uyalazi ilishwa elikhoyo uzawumosha lo mntwana. Xa emoshile akuveli igama lakhe, kuvela igama labazali bakhe uba ngumntakabani. Yeah. Xa kufuneke ke ngoku elungisiwe, kuqalwa phaa endlini kokwabo, aboniswe impazamo zakhe, hayi kakubi. Futhi ke xa sele emoshe kakhulu ufuna uba abe nazo ezi ndawo zicengwayo. Ukuba ke phaa efemelini kokwabo abade ke babe bayamchana,
kunyanzeleke ke ngoku asiwe ebhodini. Ibhodi izawubiza abahlali aba bakufitshane abonise uburongo bako elungiswa. Yeah. Xa ngaba naphaya akayiqondi le nto kuzawusiwa ke ngoku kusibonda. Usibonda abize ikhabhinethi yakhe bahlale naye bambonise. Ukuba ke ngoku naphaa kwasibonda zikhona into angaziqondiyo, uzawusiswa ke ngoku apha komkhulu ku-senior traditional leader kwinkosi enkulu. Yeah. Nayo funeka izazi uba inoxanduva loba ivele macalonke imbonise uburongo bakhe. Uba ngaba iyaqonda uba ikhona into engaqondakaliyo kulo mntana, inelungelo ke ngoku ikomkhulu eli ubiza i-social worker lithi hayi ngawukuzosincedisa apha ukwenzela uba lo mntana ade alunge. Into ke ngoku eske ibenze bangalungi kukuba uye kubo ngomsindo, asoloko engcoliswa bangafika apha wonke umntu unomsindo. Akufunekanga ke xa uzawumlungisa umntwana ube nomsindo, funeka umbonise kakuhle. Xa selevile ke ngoku nguye ozawukwazi ugoduka akwazi ulungisa nabanye. Le nto ayifuni msindo ngoba noba amoshile umse mhlawumbi uthi makabanjwe avalelwe, ayisincedisi into yokubheka ejele ngoba usikabuye ewesi Yeah. kunakuqala. Ubona ukuba into yawuvalelwa kakhe phaya ayincedanga nto tu, kokona ke ngoku amosha ngakumbi, emoshela baphinda ayowuvalela. Kukuba bacengwe ngoku, ayikho enye indlela esinokwenza ngayo. Aboniswe, kuqinisekiswe futhi uba uyazazi uba uzalwa ngubani, ubani uzalwa ngubani. Njengam uba ndizalwa ngumzoxolo, umzoxolo uzalwa ngumgangatho, umgangatho uzalwa ngusikele. Umqala apho ke uthi uyabona ke ngoku uhlaza aba bantu, ndinyuke nabo uyawutsho kuJezini, uphinde umbuze uba ungumni. Azichaze zonke iziduko zakhe, ndikuthabela ndinokwindla ncancashe ndikugabula ekhulu umalamba entle, azitsho zonke ezo nto. Uyabona ke ngoku uyazibonga, uzawusehla laa moya ayiqonde into okokuba noko ndizawuba ndiyaphazama ngokuba ndizawugqitha kwezi zinto. Umntana ufuna ukufundiswa kwangoko, ubeke waze akwazi uzithutha, wazazi iziduko zakhe, akadli ngokhawuleza amoshe ngoba uba nelicala loba yeyi igama likatata lizawutsha, igama likamama lizawutsha, kuzawuthwa ngoku abani lo mntana, kuhambe kuthethwa ngaye. So ke sibalungisa ngolo hlobo ke thina lokuba sibacenge ukwenzela into yokuba babuyele ebuntwini. Yiyo ke le nto ndithi ingangaske ke kuvulwe naphaa esikolweni, bathi aba benkolo kantu bamane besiyawubavizitha kwezi zikolo zonke bebonisa abantwana ngemvelaphi yabo, banikwe ixesha ngootishara, ibe khona iprogram ezawumane ibacela kwezi zikolo zonke. Ngoba ngoku sekonakale kwasezikolweni, akusahlonitshwanga nganootishala apha. Umntana wenza loo nto ayithandayo, athethe noba kukanjani na kutishala. Kanti ke umbeko le kufuneka beyifundisiwe, baqhelaniswe nayo. Ukuba singabaqala basebancinci bathi bekhula, noko ayukonakalela apha kuthi, sizawukwazi ke ukuyilungisa. Ndicinga uba ke ingasincedisa ngakumbi ke xa nefemeli yakhe kuzawuthethwa naye umntana apha ekhona. Ndicinga ngoku Bhele, sisukile komkhulu, siqale kuwe saya komkhulu, sihamba nalo mntwana omnye osuka kolu sapho. Ngoku njengoba bendiyishilo imbali ngethuba ndibetha ingabulazigcawu apha sivula olu suku lwangomso ukuze sifikelele kulo ukuba lusuka phi. Masithethe ngendlela nangeenzame ezenziweyo ngurhulumente ukuzama ukuhlangabezana noluntu, ukuvuselela isazela nokukhuthaza umcimbi odibene nobugcisa nenkcubeko yethu. Kuba kakade benitshilo naphaa uba zingakhona ezi zinto ezikolweni kungakuhle
Kodwa ke ngoku apha emasebeni akhona amasebe ajongene nobugcisa nenkcubeko. Xa nijongile Bhele, ingakanani indima edlalwe ngurhulumente ukuzama ukuhlangabezana noluntu kule nto yokuvuselela izazela? Kwaye xa sijongile ngokweminyaka le ngokuqaphela kwakho, ungatsho uthi kuzothi ga ngoku sihlabe sikhangele okanye kugalelwa itispuni yetyiwe elwandle? Marco msasazi, sekulithuba elide noko sisithi sikhululekile. Namhlanje bekufanele ubana njengoba besitsho sikhona isifundo okanye le nto kuthiwa yi-subject ezawujongana ncakasana nenkcubeko yethu ngokuba sizintlanga ngeentlanga kweli lizwe. Bekufanele uba namhlanje lukhona ulwimi oluchongiweyo, singalwanga ngaloo nto, oluzawusetyenziswa ibe lolwethu sikwazi ukunxulumelana ngalo. iAfrika yonke iphela. Bekufanele uba namhlanje ayilo suku lwanamhlanje okanye lwangomso qha elizawujongwa njengosuku lokujonga inkcubeko nezithethe. Kuse kugcwale iiholide kwikhalenda yethu zaphesheya ezingezo zethu nezenkolo ezizaphesheya ezifike ngenqanawe kweli lizwe. Bekufanele uba namhlanje sinazo izikhumbuzo ezibonakalisa gqathu ukubana bakhuke kwaliwa kwesi sizwe iminyaka elikhulu ukusuka ngo-1788 uyotsho ngo-1888, uliwa nabantu abamhlophe besocutha iinkomo, besocutha imihlaba yookhokho ngenkani, boyiswa izihlandlo ngezihlandlo. De baza namacebo okususa thina kwizinto zethu, bathi izinto zethu zizinto zobumnyama, batsho bakwazi ukusoyisa kule mfazwe yokugqibela kangaqhibi. Bekhe namfanele namhlanje sikhumbuze ezo zinto, sikhe siyoma ngaphezu kwezo ndawo, loo milambo naloo mifula ingatshiyo eyakhe yajika yaba ligazi, sisithi ngxe kuloo mimoya yookhokho phezu kwezo ntaba nakuloo mathafa. Sizinzise imimoya ngoba sesilele embudo sinayo hleze kuthi kanti yingqumbo yeminyanya. Abantu abadala baqaphukile, abantu abadala abeva kamnandi kuba kaloku thina into yethu siyayazi into yobana xa kuthiwa yi-Heritage Day makuncile nonsebeleni umntwana. Akho nto sizenzayo ezibalulekileyo phakathi kwesizwe ngokwesizwe ezithi sikhe sikhumbule amagorha esizwe sethu. Zikhona izikumkani ezalwa zacenga ugodo, ezinye ke zaqhawulwa nentloko kwazaweliswa zasiwa phesheya. Sixolise kuloo mimoya, sicele ukubana mayizilwele kwabo abengqikiva nabasasingqikiva namhlanje. Ndizama ukuthi ke zininzi into ekufanele uba ziyenziwa. Sithi siluluntu kunjalo nje norhulumente nala masebe uthetha ngawo, siwazi ereyidweni phaa ezilalini. Kuthiwa likhona isebe elithile lenkcubeko nobugcisa. Siyazi xa kuthiwa ubona abantu mhlawumbi basezilokishini bona bakwazi ukukhumsha, kodwa ezilalini siwaza ereyidweni. Benzani ezilalini, benzani ebantwaneni abafuna inkcubeko, abantu besebe lenkcubeko nobugcisa? Asiyazi loo nto. Ndizama ukuthi iinkonzo zikarhulumente makhe zizame ukusondela naphaya ezilalini khona ukuze abantu bakwazi ukuxhamla, khona ukuze inkcubeko yethu ingafi. Njengoba isitsho nomntwana omhle ukubana ezikolweni makhe kumane kubakho ucweyo oluzawubizwa nabantwana begazi, banikwe ithuba lokubana bayokufundisa abantwana okanye bawuxelela abantwana ukubana yintoni na bubaluleke ngantoni ubukhosi besizwe sethu. Amako. Futhi loo nto ihlohlo ngenkani nokuba banomdla nokuba abanawo na, iyawudeske ibe yiyo kuba kade nezo zifundo bazinikwayo bayaxelelwa ababuzwa ukuze bazikhethele. Nkosi uDaxolo, kwakulo mbuzo omnye tata, indima nomgama oseluhanjiwe ngoku ngurhulumente kuba kade sesikhankanye namasebe afana nala, ungatsho uthi noko ukhona umtyhi okhoyo okanye ngokwenene sigalela ngetispuni ityiwa elwandle? Nkosi msasazi, uyabona lamasebe uthetha ngawo
akude apha ebantwini kwezi lali sihlala kuzo. Yeah. Iinto ezininzi akholelwa kukuzenza edolophini. Ukuba ebenosondela apha kumakomkhulu ukwenzela uba iinkosi zingashiyi izililo zazo, yonke into yenzelwe enkundleni komkhulu, kufutshane namachandi akomkhulu. Ngoba ayincedisi into okokuba ziyokwenzelwa edolophini eholweni. Abantu abaninzi balapha ezilalini. Eneneni ayisincedisi, bathetha nje imini benye begqithi uyawuphinde uyobabona kunyaka olandelayo. Ukuba ngabe uyawubabona, mhlawumbi bangabonakali kwabona. So uba bebenoke basondele bancedisane nathi, beze kumakomkhulu, bayeke uwabaleka amakomkhulu. Onke futhi la masebe eze kumakomkhulu. Ndicinga uba ke ibinosincedisa gqithi loo nto. Nabantu bebenode baqonde uba tyheni, apha ngokwesintu kukhona abantu ekuthiwa zizihlwele. Yeah. Kukhona amaxhanti. Ukuba ngaba uzawushiya amaxhanti kokwenu, nezihlwele zakokwenu zishiyile, xa uzawuhamba ubheka edolophini, laa nto uzuyimamela, laa nto ithethwa nje, izawuba ngathi bayazincokolela nje. And okwesibini, msasazi, ukuba bekunoke kubuyelwe kulaa nto indala yonto ukuba incwadi ezifundwa ngaba bantwana zibe namabali azawubakha, nothi ezi zinto ziske zivele apha etivini ubone uba zilahla ubuntu bethu mpela nje tu. Nezi ncwadi bazifundayo, akusekho nomntu omdala onomdla wothi mntanam khawundiboleke le ncwadi yam, kukho ibali kwamabali apha endiwathandayo endirhalela uwafunda. Akusekho nomntu onomdla kwezi ncwadi zabo bantwana, because kwapheliswa namabali la ayesenza ukuba bantwana bakwazi ukumamela kakuhle. Ngoba xa umamela emntwini uphinde uyofunda encwadini, uthatha udibanise, kube khona into ephumayo. Umnqweno wethu ke kukuba la maswebe makasondele. Uba kasondeli azawuthethela phaa, uve nje kwireyido okanye ubabone nje etivini, ayisincedisi loo nto. Kodwa uba bezile uzawumane bakhumbuza abantu apha uba kanene ngokuya kwakufike u-social development apha, kwafika uDistrict, baye bathini kuni. Umane ubakhumbuza. Ngoku xa ivela nje phaa etivini kungeziwa kubo, ayisincedisi. Anyamalala kwangoko. Enkosi msasazi. Yeah. Bhele, asikwazi ukuthetha ngale nyanga ngolusuku lwangomso sithetha ngobuthina bethu, indlela esenza ngayo izinto sigqibe namhlanje, ngenxa yobumbaxa bomba esiwuphetheyo nangenxa yengxaki esikuyo, ukulahla imbo yethu ngophoyiyana, umonakalo ungapha kokuqonda. Ngoku nithethayo niza nawo kakuhle, sikele uba siqalile. Ndizama ucinga uba masithethe ngeKhrizani kuba ndiseKhrizani ngoku. Yes. Zama ucinga uba inoba umntu ngamnye ugqibeleni luhlamba njengeyeza lakowabo. Oh, ndithe xa ndizicingela ndanga ndizenzela impendulo apha kum ethi, ungathi ubekowubuza lo mbuzo lowo abantu bathwala izandla. Omnye athi kanene ngubani owayelazi apha ekhaya. Yathi yintoni leyo? Yintoni leyo? Siye ke Ngokwenzayo. siye kwawemfuyo. Bekuphunywa apha kutshonwe ehlathini, kubuywe nawo osezimfuyo. Imfuyo esitya inyama yayo ibizikhulela kakuhle, isempilweni, kungafakwanga nto zisuka ngapha kolwandle. Izinto ke zibonakala izezi zikhawulezisa yonke le nkqubo. Neminyaka nobungakanani ke ngoku bokuphila komntu ngokuya, noko ibingothusi umntu ogqiba ikhulu leminyaka, ibiyinto eqhelekileyo ngenxa yendlela ekuphilwa ngayo
koyanywe ngesithethe, koyanywe ngesiko, koyanywe ngendlela yokwenza kuba akho nto ibinqabile. Ngena phela. Amakho msasazi. Lo mcimbi unzulile. Mm. Kunjalo nje kuyadingeka into yokubana sijonge lento sikhe simane sikhwaza kulaa majelo osasazo sithi abantu mababuyele ezintweni zabo benze izinto ngendlela yabo. Uyabona le nto ithethayo yamachiza ekhaya phaya esuthwini napha kwantonjana ibizizinto bekucokolwa ngazo kufundiswa abantwana amayeza okuseza imfuyo, izilawu zekhaya, iintelezi zokunceda nokunyanga izinto ezithile nezokuhlamba izimnyama njalo njalo. Namhlanje uyawufika kusisigqubu sabantwana abatshaya intsango abafunda into ongayazi noba yeyasejele. Akho nto baphuma nayo abantwana bethu kwezi ndawo nakula maziko sithi namaziko okukhulisa abantwana sibasusa kwikhabathiso lobuntwana sibasa kwikhabathiso lobuntu obudala. Uba singabuyela apho usasazi sifundise abantwana bethu, sifundise isizwe, iqale apha ekhaya sizazi izinto zekhaya. Bendike ndathetha ngezinambuzane nezilwanyana nezilo zekhaya. Uthi namhlanje noba kufike iimpukane ezinkulu wena kuzawuthi ziinyosi ukhona umakoti etsibela idumu ezidubula ngaloo dumu yiwe iwaqawaqa. Aniboni na ubana nikumbisa izinyanya? Abanye bafike bekamagushela irhamu bathi hayi nani kumajola kamago ngoba bazazi kwa iindidi ezi zenyoka. Ubone uba mawo nanku umntu eza konzakala masifundisane ngezinto zasemakhaya. Singalindi urhulumente. Kuthiwa amanqenerha xa kuzawuthiwa urhulumente akazange usifundisa ngesiduko sethu. Uzawuthi ulinda urhulumente ukufundiswa ngesiduko sakho okanye ufundisa abantwana bakho. Hayi umhlekazi inkosi ayisixelelanga ngokubana senza amasiko. Loo nto ayinanto kwenza nomhlekazi. Ukuba wena wenza amasiko ayimigaqwe angabheke ecaleni phakathi kwesizwe, yenza amasiko akowenu ngolwaa hlobo okhokho nabantu bakowenu babesenza ngayo. Ungasiphatheli amasiko ayimigaqwe. Ndizama ukuthi ke kule nyanga makhe zibuye zakwethu masenzeni izinto ngolwaa hlobo bakhokho basenza ngayo. Buyani mawethu sibonakele. Kamakho. Kamakho tata. Xolo, andikakuvaleli ngaphandle. Ewe msasazi, unyanisile ugxa wam lo. Into okokuba eneneni uyabona xa uyinkosi okanye ungutata wekhaya uzawuhamba uhambo ongalaziyo, wawuba nendlu yakho epha ecaleni uyowulala kuyo wedwa, uvuke uhambe uye kule ndawo uya kuyo uhlambe ngobulawo bakokwenu. Ubuya kwakho awubulisi kwamntu, ubuya ungene kwakulaa ndlu unike ingxelo kulaa ndlu kungekho mntu nje kunjalo. Fika uvale phaa unike ingxelo kulaa ndlu ubuphuma kuyo. Loo nto leyo yayinentsingiselo eyodwa. Uyabona ngoku sele bexhentsa aba bantu bakokwethu isingqi esiya sabo awusazi besisingqi basithatha phi, ayisiso esiya sisaziyo, baxhentsa nje ngenye indlela. Ubone futhi ezinye izinto esizenzayo zizawubagulisa abantwana, ngoba ngoku kwandlela le kuxhentswa ngayo baxhentsa ngayo ubone uba yile yamagqirha. As a result abantwana abanintsi ngoku bebancinci uzawufika kuthiwa bayathwasa into enganjalongo ke xa ubone nale ndlela kuthwaswa ngayo ubuyijongile banqabile izigogo ezifaka inkatha. Uyabona inkatha msasazi eziya zigqumathelayo zihambayo. Ngokommo wakudala babengakhweli nebhasi
bengakhweli namoto, behamba ngeenyawo ezi xa besiya kuloo ndawo baya kuyo bahambe belala, ngoba besithi bonqena ukwahlukana nolahlekwa zizihlwele zabo abahamba nazo. Namhlanje bayahayikha, bakhwela ibhasi, ungayazi uba lo mcimbi awuphetheyo undawuni na. Loo nto iyonke nje ixela into yokuba isafuna ke sihlaleni phantsi, sibonisane, sibuyele ebuntwini bethu, ngoba ngoku eneneni ziyemka. Futhi ke ukuba siyaziyeka ngoku azuphinde zibuye tu. Ndinexhala ke labangasemva abangazi kwanto into yokuba bazawulithatha eli lizwe balise phina. Enkosi msasasi. Ndingasukanga ngosudalixolo apha kuwe. Yabona xa sithetha ngalo mba sawubambaxa sawubamba phaa sibambe phaa sibambe phaa kuba yimiba le efuna ukuhlalelwa ntsuku zonke. Ndike nathi Yes. ndincokola nomnye umfo kuba sesithetha ngento edibene nemontlalo ngokoyamane namasiko nezithethe wethu. Ndincokola nomnye umfo ndithi uyaqaphela na uba uze eKhrizani kwisithilisi, siyayazi into yokuba xa kufike elaa xesha leziyunguma likaDisemba, kwindawo ethile nendawo ethile ayizukungenzeki tu phaa ingozi yesithuthi. Kuzo zonke ezi ndawo kukho loo nto. Siyazi uba xa ufike eMthatha kwindawo ethile ayinawudlula eli xesha ingenzekanga ingozi. Njalo njalo zonke ezi ndlela. Ndibuza ke ngoku umbuzo kulo mfo ndithi, emfondini, mhlawumbi ingaba ayinagalelo na into yokuba amathile umntu wawo adibana nayo kwaforensic athatha ungcwaba engakangaqale phaa? Mhlawumbi abanye bayayenza loo nto, uthi kanti hayi sonke siyayenza loo. Loo nto ke ngoku ikhokelele ichaphazele ukungenzi kwethu izinto ngokwendlela yesintu iyophumela kwenye indawo. Ubuthe ke Nkosi uDalixolo apha xa uvula, wathi ukuphazama kwethu ngendlela yokwenza maxa wambi kukhokelele ekufeni. Ingaba izingcinga zikanobenani na ezi? Ungangena tata. Enkosi msasasi, ngokwemo yakwantu xa kukhona into eyingozi eyehlele lo mntu, Yeah. kuyanyanzeleka abantu bekhaya beyile kulaa ndawo kwenzeke kuyingozi, bafike bathethe phaa, bamxelele ukuba uya kwaforensic. Baphinde naxa kusegqityiwe laa nto yakwaforensic esiswa emoshwali bayowuthetha phaa uba sizokukuthatha ngoku. Yeah. Ndinamava ke ngale nto ndiyithethayo msasasi. Yeah. Uzayobekwa emoshwali bamxelele ukuba sizokukubeka apha, naxa siyawuthathwa phaa emoshwali funeka kuthethwe kuthiwe sokuthatha ngosigoduka nawe. Xa kufikwa ekhaya ufikile ekhaya, siyakuthatha ngoku sikusengcwabeni lakho. Aphinde kuthethwe phaa. Kwiindawo ezininzi engenzekanga loo nto akugqithi zimoto zabantu, ziyalimala zakufika kulaa ndawo. Kodwa ke ukuba yenziwe loo nto akubikho moto zilimalayo, nakweli khaya kuphinde kubekho ukufa okungummangaliso, ngoba zikhona into ezingathethwanga kuye ezingenzekanga, into enayo abantu bangaziqondi. Kunyanzeleke bazilande emva kuthiwe heyi zange kuthethwe phaa. Kunyanzeleke ke iyokwenziwa loo nto itsho iphele nangoku ingozi. So inobungozi ke loo nto kwinto yonke ngokwakwantu iyathethelwa. So uzawuba nomsebenzi ekhayeni, uye maxhantini, ufike uthethe phaa, uchaze into yokuba ndiyanimema, ndizawuba nomsebenzi othile ngosuku oluthile, ndicela nibe khona. Uphinde uyobaxelela futhi uba ngoku siqala lo msebenzi, sicela into yokuba sibe nathi nibe nathi ukwenzela uba lo msebenzi lowo ube yimpumelelo. Uba ngabe iza kwenziwa nje le misebenzi, kugqithiswa nje itakane kunina, ube zizinto
sizithethayo apha azenzeki, zihambe zibe yingozi, kunyanzeleke ziphinde ziyoqalwa ekuqaleni. Yiyo ke le nto ndithi ingangaske abantu basoloko befundiswa into yokuba hayi kaloku, and xa uyinkosi ubabize bonke. Lithini isiko lenu phaa? Ubize ngokohlukana kwee-families. Lithini isiko lenu phaa? Zintoni enizenzayo ukwenzela uba kwezinye izinto ubacebise? Nizenza kanjani? Bekhona abantu abadala, bekhona bonke, ukwenzela uba mhleni kwezeni baphikisanayo uthi hayi kaloku nanithe apha. Akulunganga ke uthi uyinkosi ungasazi isizwe sakho into okokuba senza kanjani na ngokwahlukana kwee-families. Funeka uyazi uba kuqalwa apha kuyophelwa phaya. Izinto zonke zenziwe ngendlela efanelekileyo. Laa nto ke isindisa sonke isizwe, ngoba Msasazi, ukuba ngaba kulapha kwam ingozi yehla ichaphazela nabatshana bam, wonke nje umntu ozalwa apha engekho nje kule ndawo ihambe iyomchaphazela. Kodwa uba siqhube ngendlela efanelekileyo, ayikwazi ke ingozi ukuphinde yenzeke apha. Vele? Enkosi Msasazi. Nkosi tata. Vele? abakho. Camagu tata. Indlela yokwenza gwenxa maxa wambi iyawenza umonakalo. Kuba ke umzekelo lo bendithathe ndacaphula kuwo ucacile. Mandingakusikeli zisikele tata. Abakho Msasazi, izihlwele ziyeva, izihlwele ziyabona, izihlwele kunjalo nje ziyazi nalapho singazi khona. Nokuba sowuthiye ugqithe sitakane kunina, ziyakubona into yobana lo ufana ubana wenza ngaphezu koku, ugqithisa nje, wenza nje usiphela sonwabe. Ndizama ukuthi ke okubalulekileyo ukuthi kuba xa senza izinto singazigqwagqwi, singankuntuzi, ngoba kaloku siphuthaphutha isitya esimnyameni. Ezinye zezinto ezibanga uba sibe kulaa manzi sikuwo nje kuyindlela esenza ngayo nenogqwetheko, senze izinto ngendlela engeyongo. Uve omnye sithi hayi xa sele eswelekile ulidimoni asinawuthetha naye, sabe sithetha namadimoni. Uzibuze into yokubana ingaba ke ngoku xa usithi utatakho ulidimoni ngoba inkomo izala inkomo, ithetha uba wena ulintshontsho ledimoni, ulidimoni elisakhulayo. Ndizama ukuthi ke Msasazi, ezi zinto mazenziwe. Kwakude kudala bekuthethwa nemimoya de kusetyenziswe uluthi lomphafa. Kuyokuthathwa kulandwa imimoya khona ukuze ingenzi mbude esizweni nakwikhaya elo libandakanyekayo. Ibiyehulwa, ichilwa, ichelwa, iheshwa ingozi, ichithwa ingozi, yandule ihlanjwe phakathi kwekhaya khona ukuze ingaquqi buyelela. Besinganqwabi, besifihla ithambo lomntu khona ukuze lingatyiwa ngamaxhalanga. Kuba siyawazi into yokuba xa sithi sishukumisa la mathambo uvakalela umoya okwisangqa semimoya yobuhlwele. Ibingekho nale nto yokuba kuthiwe kubekwa abantu okanye kufihlwa abantu kwiindawo zikawonke-wonke zoo-graveyard, ufike uyabula umntu phezu kwendlakala kowenu ongamaziyo uba ufuna ntoni na. Amathambo abantu basemakhaya ebebekwa kwiziza zekhaya, noba kusemasimini, noba kukozwelidala, noba kulapha phakathi kwekhaya ezantsi kweentango uba ngumntu ongutata, ezantsi kwamagoqo uba ngumntu ongumama. Zama ukuthi ke mazibuye zakowethu, makhe sizame ukulungisa izinto, ngoba samane sikhala sithi abantwana beva, abantwana baqeqesheki, siphethwe zizithwemba, ziingozi kubi esizweni,
siyahlaselana, silwa sodwa, asimanyelanga, kanti sibethwa yindlela yokwenza amasiko nezithethe zethu kuba senza uphela sonwabe. Siqiniseke kakhulu kwezasentshona. Yintoni into ebanga uba umntu athi kubekwa okanye kutyala umntu kuqale kushwayelele umntu neso siduko. Inshwayelelo yokumbombozela phezu kwedlaka lomntu ibisenziwa ngabantu bekhaya. Animkisi iintsikelelo zenuna camago futhi sendijini. Kosudaxolo silapha sithetha ngalomba kuba yingxaki ekufuneka ilungile esijongene nayo. Nomameleyo uyayazi uba yingxaki ngandlela ithile. Ezinye zezinto enizizwise apha uthi xa anqwale athi kunjalo apha ekhaya. Izinto ezithile eniye nazithetha apha athi ngokwenene le nto niyithethayo, le nto ithethwa apha ngoku ibisenzeka kwinyanga ephelileyo apha ekhaya. Ingalungiseka ke ngoku silapha. Lo monakalo ubonakala ungaka sisenalo ithuba lokuba siyilungise, sibuyele ngokwenene. Sinawo amandla nengqondo yokuqiqa ngokupheleleyo yokubuyela apho kufuneke sibuyele khona ngokwamasiko nezithethe nakwendlela yokuthozamela indlela yokwenza yezizwe zethu. Enkosi msasazi kwakunye nabaphulaphuli. Into imoshwa ngabantu iphinde ilungiswe kwangabo. Yeah. Ukulungiseka ayikwazi ukungalungiseki xa abantu banobanazo izazela zezinto ezenzekayo. Abanye sebexakiwe nje into yoba izinto bangazilungisa kanjani na ngoba abayazi indlela abanozilungisa ngayo. Kodwa xa kunokuhlalwa phantsi sibonisane kakuhle ziyalunga izinto. Ngoba nangokuya bezimoshwa bekuhlelwe phantsi kuthiwa hayi ithi ngoku into kanti kuhanjwe ngendlela erongo. So xa kunokwenziwa exactly ngolu hlobo ndithetha ngalo ndithi kungahlaliwa phantsi zizizwe zonke ubuze kwifemeli nganye isiko lalapha lithini, ubhale phantsi encwadini. Ubuze ke ngokuba nilahleke xa kuphina bangaphinde balunga abantu ngoba ingozi le bayayibona kunjalo nje ukuba baxakene nento nabo abazazi ukuba mabathini. Ukulunga oku ingalunga. Akukho nto kunokuthiwa hayi kuncanyiwe. Uyabona ke mna bendingazazi nokuzazi ezi zinto kodwa umntu ondincedileyo ndizokuzazi ezi zinto ondifundisileyo ngulo bendimbulele kuqala ndithi nguNkosi ungangomhlaba kaMathanzima. Akandifihlelanga nto, undibonise zonke ezi zinto. Wathi lizawutshabalala eli lizwe uba abantu ababuyela emva bayokwenza izinto zabo ngendlela abamele ukuzenza ngayo ngokwamasiko amakhaya. So xa kunohlalwa phantsi zonke izinto zingalunga. Siphume iphulo, inkosi ijikeleze elalini yayo ingene kwii-families isabele ukuba kwenzeka ntoni. Le nto nam ndiyenzayo apha zinintsi into endibalungisa kuzo. Noxa ezinintsi ke ndingazenzi ngoba zezelaa khaya ndifika phaa ndithi hayi niyenza rongo le nto. Nimele uba niqala apha bothuke wathi hayi bo eli gqobhoka lizazi kanjani ezi zinto. Akukho nto ingalungiyo, bayazilungisa. Futhi ke xa sowuthethe nabo inkosi bavele bathi heyi sizawungxoliswa ngumhlekazi ukuba le nto sikhe sayenza rongo. Uba abantu into abayiqondi basekhona abantu abadala nabakwezinye iindawo abangekho kule ndawo. Uyowuthatha laa mntu mdala uthi yiza uzowukhombisa olu sapho uba le nto yenziwa kanjani. Injalo ke msasazi, nam ndithi Embo, makubuyelwe Embo. Kuyonakala, sisizwe esizawuthini esi sizawutshabalala ngoku ngenxa yento yoba singafuni ukuhamba ngendlela yazo.
Enkosi msasazi. Inkosi uDelxolo. Makubuyelwe Embo. Uloyiko lwam kukuba ukukhokela indlela ebheka khona basekhona na abaza kuyibona okanye sesimfameke sonke. Akusekho nempunde na enakuvela apha phakathi nekhaya Awu madoda. sikhokele sibuyele Embo apho kufuneke sibuyele khona. Bhele, ngenxa yamaxesha kuba noko izanzulu zobusuku sele zihambe kwacaba zifuna ukugabadela kangangento yokuba sishiyeke nento engaphantsi kweyure de kuphele usuku olu sithetha ngalo sifike sithi xhaxhe kolu sithi sihlakulela lona. Mandikunike ngokuthe kugabalala Bhele, ungene ukhe namazwi okugqibela kuba uthetha kwa inkosi akufunekanga kubekho umuntu ozothetha kwakhona. Bayethe Bhele. Amagomhlekazi okubalulekileyo masiwaqaphele amaphulo afana nala nabasasazi abangamaqhawe esizwe sethu abakwaziyo ukubana bayihlabe esikhonkosini babe neliso lokubona izinto ezonakalayo bezama nezisombululo zelizwe lethu. Sithi ke nina ningamaqhawe esizwe kunjalo nje nemsebenzini wenzayo nityunjwe zizihlwele anizityumbanga ningazigwagwisi ke ngaloo nto ngoba ayo yenu niyabantu abadala. Sithi huntshu kuni khubani nisenza njalo mathole amaduna. Nesikhululo ke nabesiphatha amandla omntakanoZiwu baphaya siyabulela kakhulu ukubana sinikwe ithuba lokubana sifundise siphuhlise isintu sethu nesingumaliwashe nesinokumzondo kubanikazi baso bengazenzanga ngenxa yonondyanga abantu abafikayo besibathi izinto zethu zizinto zobumnyama. Makhe sibuyeleni ke ezintweni zethu simeni ngamasiko nenkcubeko nezithethe zethu khona ukuze sibe nalo uzinzo esintwini sethu. Sihloniphaneni, sakhaneni. Kaloku isintu sethu sithi umntu ngumntu ngabantu, isandla sihlamba esinye, ubuntaka yakha ngoboya benye. Loo nto ibonisa mhlophe into yokubana akho mntu ngumntu uzimele, wonke umntu angakwazi ukuphila nomnye. Kunjalo nje bathathe baye phambili, bakhule, batyebe bakufanele kanjalo. Yiyekeni le nkatho ithi ningazenzeli ubutyebi basemhlabeni. Tyebani apha ngoba babazana loo ncwadi itshoyo batyebe bayanuka. Masembeni senzeni izinto zasemakhaya, simeni emaxhantini. Ukusukula ikokuthwala indlela yookhokho babesenza ngayo ukwandisa imfuyo. Ukhona kumehluko phakathi kwezisukulo zekhaya kunye nentwalo. Ndizama ukuthi ke masenzeni izinto zethu ngalaa ndlela okhokho babesenza ngayo khona ukuze sikwazi ukubana siphume kulaa manzi sikuwo. Kunjalo nje singangqabalazi, singathi singapha sibe singapha, saba ngamanqadancada. Sawuzama ukukhwela idonki nemeyili ngaxeshanye, nto leyo iyakusirhazula. Kanti uba singaqiniseka nje ukubana sikulo mlimandlela wokhokho sime ngawo, ngoba amabhuda phaya amile ngobubhuda bawo. Abagadi beyi-Heritage Day baze bathi ngoku hayi sawenzisa ibhuda. Bawenzisa ibhuda ukusuka kusuku lokuqala enyakeni ukuyowutsho kwelokuqala kunyaka olandelayo. NamaJuda ngokunjalo adayalwa asalwela le nkolo yabo yobuJuda. Ndizama ukuthi ke nathi masimeni ngento yethu ngoba amaHindu amila wagungqa ngobuHindu bawo. Siyabona amasilamsi ngoLwesihlanu bade bavale, nasezivenkileni sike sigcabe phandle sicebisa imilomo kuba bahloniphe iinkolo neenkolelo zookhokho babo. Kutheni nathi mzomtsundu isithi sodwa bathi siphunga ngapha siphunge ngapha? Ngomgqibelo uthi Mabhele sinani nicela nisondele ningene phakathi kwekhaya nizizihlwele. Ngecawe uthi ofileyo kanasabelo kohleliyo angebi mhlawumbi senza imbude ngokwethuna. Ake sibuyele ezintweni zethu ngokupheleleyo. Siyamemelela nakubantwana begazi kuba kaloku ngabo abalondolozi bamasiko nezithethe zethu ngokwesintu. Bakhe bacebisane wena phaya endlini lenkosi kucetyiswane ukubana
sikwazi into yokubana singabi nabantu babantwana begazi abazawukhuthaza into yokubana makhe kuhanjwe kuyovuthwa imvuselelo yecawe okanye yetyalike ethile komkhulu, kodwa abantu besintu bangabizwa kumakomkhulu khona ukuze bacacise ngesintu. Sithi bantwana bakomkhulu, bantwana begazi, nathi bantu besintu singabenu, kunjalo singabenu kakhulu. Namaphulo ke sikwinkolo kantu nebhunga lenkolo zomthonyama wokundwendwela amakomkhulu, sicenga kumntwana omhle nakubantwana begazi bebonke bavule amakomkhulu, sesiwahambele amaninzi, sisithi nathi singabenu. Asiyangocela nto, kodwa nje siyokuthi makhe sizijonge izinto ngendlela yookhokho bethu, ke simeni esintwini sethu. Sifuna ukuhamba nani bantwana begazi kule ndlela yebuyambo. Nexa amagusha kasenze njalo, xa sendinyengeza ke amabhele ewonke aseMpuma Koloni azabe ehlangene phaya apho kanye ecala kwindawo ekuthiwa kuseLowa Cala kwaMrhwetyana ngomhla wama-27 ukuya kumhla wama-28 kusithiwa mazibuye zakowethu iminombo yamabhele, imbali yamabhele kuzawube kuthethwa ngazo phayana. Ndithetha ke kule nyanga iliyo 27, 28, wonke umntu wamkelekile. Nge-27 ngentsimbi yeshumi bayaqalisa umcimbi womsitho, kukho imixhentso, kukho yonke into, kuyafundiswana ngesintu sethu, kunjalo nje kufundiswana nangemvelaphi yethu singamabhele. Kamagu msasazi, Mathola Nyongande ukudelana. Kamagubhele, kuba kade xa kuthiwa mazibuye kude kuqokelele nentombi apha ekhaya kuba yeyalapha ngokupheleleyo. Intaka yakha ngobuya benye utshilo xa ubetha apha ezokuvala, ubetha izagweba zokuvala. Ndacinga into yokuba nangona intaka isakha ngobuya benye kodwa intaka ekhaya ayibethwa. Nkosi uDalixolo, iyawuthi yakuthetha ke inkosi ze thina sithozame siphakame sikhahlele sithi amadenga wetyala kugqityiwe. Bayathetha. Enkosi msasazi, mandibulele kuwe ngeli thuba nithe nabona into yokuba make nisikhwebe ngeli xesha lokokuba ngomso kuzawuhlalelwa kube khona iimbizo kuthethwe nabantu. Sibe ngabokuqala ke ndingatsho ndithi sibe nethamsanqa into yokuba ke nisabele nalapha kuthi. Endinika ke inkuthazo egameni lale ndlu yenkosi yaseChris Hani endikhokele yona, ukuthi bonke abantu, umntu ngamnye akazibuze umbuzo uba ingaba izinto zalapha ekhaya ndizenza kakuhle na. Ukuba andizenzi kakuhle ndinoyazibuza phi na, ukwenzela into yokuba angathi sele mamela olu hlobo kuthethwa ngalo ayibhude indlela. Okona kubalulekileyo kukuba athi umntu xa senza into ayenze ngendlela efanelekileyo, ngolu hlobo kanye amele kukwenza ngalo ngokwefemeli yakhe, ngokwesizwe sakhe, ukwenzela into yokokuba kungabikho zikhalo zakuvela kusapho nakwizihlwele zakokwabo. So siyabakhuthaza ke abantu, ndisithi nalapha kugxa wam kuzawunyanzeleka simane sihlangana njengokuba selitshilo. Ndizawuke ndibakhwebele nakulaa ndlu yenkosi ukwenzela uba bazowuthetha neenkosi eziya zonke gabalala. Zikhona iinkosi ezintsha ezisafikayo ezingawubambanga umcimbi, ukwenzela uba bazosifaka ke endleleni, bathethe nazo, bazibonise ze zikwazi nazo into yokuba sincedisane. Ndizayinqwenela ke futhi nento yokuba ugxa wam lo ke sibe namaxesha ondwendwela iinqilezi zonke zalapha eChris Hani, sithethe nabantu, sizame ujika imeko yabo le bakuyo ebabangela into yokokuba bangemi kakuhle. Ewe,
Siyayiqaphela msasazi into okokuba abantu abaninzi sebesezilahlela etywaleni kuba imisebenzi ingekho, kodwa ke bafuna unikwa ithemba elithi ayiko kuphela kobomi le meko basekuyo, zonke izinto zisezawulunga. Into enayo into ebalulekileyo kukuba kwenziwe ezi zinto zimele uba zibe siyenzeka. Ndiyabulela ke kakhulu kuwe msasazi, ndibulela kugxa wam, ndibulela nakubaphulaphule akwabe ke bekuzawudeda ubumnyama oku kusala ukukhanya. Enkosi. Kube njengelanga liphuma elwandle. Ndibamba ngazo zozibini ngokuba nikwazile ukuba inxalenye yale nkqubo, ngokuba nincame konke nathi niza kusondela ukuze oko nikuphetheyo kushiyeke nakwisizukulwana nakwiimpundu ezikhoyo nakuloo makhaya ade kubonwe ngenye ixesha ngokunga sekushiyeke zona zodwa, kodwa ukuthatha oku kuwe kule ndawo namhlanje kuyawuwenza umohluko. Athi mhlamnene babefudula besithi oNkosi uDaluxolo, mhlamnene babefudula besithi ongubesizwe kaDinga. Ndithi ke ngaloo ndlela bamba ngazo zibini, ndiyabulela. Ndiza kukhupha ke ngoxhamela apha Nkosi uDaluxolo, uXoli Ngwakuthi ke lo. Xoli umfo kaNosenga uthi masiyeke amasiko okuba kutheni na uDemet. Usile wena Demet. Bamba ngazo zibini. Enkosi. Ncancashi. Camago tata, siyabulela kakhulu. Right ke ngoku sibakhuphe ngengoma imizuzu yi-12 emveni ko-11.